Joshua geram, sarapan yang sepatutnya disediakan eksekutif pentadbiran merangkap pembantu pribadinya, tidak ada di atas meja. Jam sudah menunjukkan pukul 9.25 pagi, bayangan pembantu pribadinya masih tidak kelihatan. Naila Farafisya, wanita bujang yang dilantik menjadi pembantu pribadi dalam keadaan terdesak, Joshua melantik wanita itu, karena terdesak selepas pembantu pribadi lamanya memberi surat perletakan jawatan 24 jam. Joshua menawarkan 2 kali ganda gaji kepada Naila Farafisya, dan tanpa berpikir panjang, Naila Farafisya menerima tawaran tersebut. Taufik, ketua editor memberikan signal, apakah mesyuarat mereka boleh dimulakan, dan Joshua menggelengkan kepala, dia perlu sarapan sebelum mula bekerja. Tepat pukul 9.30 pagi, Naila Farafisya muncul di muka pintu, Joshua mau sarapan terus diletakkan di atas mejanya. Joshua heran melihat penampilan Farafisya yang selekeh, pakaian tidak kemas, dan nampak macam sudah seharian bekerja. Joshua bersoal jawab dengan Naila Farafisya, seharusnya wanita itu datang awal, dan sediakan sarapan awal setiap hari Isnin. Naila Farafisya hanya mampu memohon maaf, dan coba tidak lambat datang kerja. Joshua pelik dengan perangai pembantu pribadinya, yang tidak seperti pekerja lain, yang sering beri alasan sakit perut, kereta rosak, dan jalan sesak jika datang lewat ke pejabat. Berlainan dengan Naila Farafisya, wanita itu tidak pernah beri alasan, selalu minta maaf, tetapi Joshua menarik nafas lega, sekurang-kurangnya Naila Farafisya tidak pernah berikan sarapan sejuk untuknya. Naila Farafisya, wanita berusia 33 tahun, mesra disapa Fish oleh orang rapat, dan Joshua memanggilnya Farah. Fish tiba agak lewat ke pejabat, karena ragam anak-anak di bawah jagaannya, Shaila buat perangai mahu memakai uniform Faik, kononnya dia ada hak berpakaian selesa seperti murid lelaki. Syairil pula hendak ke tandas ketika mereka dalam perjalanan ke sekolah, akibatnya mereka semua terlewat ke sekolah. Fish terpaksa turun beri penjelasan kepada Cikgu, risau anak-anaknya didenda. Ada 4 orang anak di bawah jagaan Fish, 3 beradik yaitu Shaila, Shaina, dan Syairil. Syairil berkerusi roda karena pernah terlibat kemalangan suatu ketika dulu. 3 orang anak itu ialah anak Akma, kakak angkat Fish. Seorang lagi anak bawah jagaan Fish ialah Faik, anak saudaranya, anak kepada kakak kandung Fish, Farahani. Tepat pukul 6 petang, semua rekan sekerjanya sudah pulang, hanya tinggal Fish dan Joshua. Fish melihat Joshua masih sibuk menaip di komputernya. Fish menerima panggilan dari Shaina, Shaina perlu keluar hadir belajar berkumpulan, dia mahu Fish pulang untuk menghantarnya. Fish berjanji akan pulang selepas mendapat kebenaran dari bosnya. Sebelum memutuskan panggilan, Shaina menyatakan, ketika Uncle Haidir menghantar mereka pulang, Faik menyelamatkan seekor kucing bunting, dan diletakkan dalam bilik Fish. Joshua melihat Fish tidak keruan, dia mengetuk cermin, dan menyuruh Fish kemaskan cawan dan pinggan di atas meja. Dia juga minta Fish segera pulang, tidak perlu menunggunya. Joshua juga menegur Fish, tidak perlu menunggu arahannya. Fish sepatutnya mengemaskan meja dan pulang. Sebelum beredar dari pejabat, Fish pesan Joshua boleh hubunginya jika perlukan sesuatu. Joshua bersikap dingin menyuruh Fish segera beredar. Dalam kereta Fish menghubungi Haidir, minta pandangan apa yang perlu dilakukannya pada kucing bunting yang Faik bawa pulang. Joshua balik ke Pangsapuri selepas penat bekerja, dia mulai teringat kisah silam. Sudah 2 tahun dia tinggal di Pangsapuri itu, 5 tahun dia jauh dari kampung halaman, mulakan bisnis dalam bidang penulisan. Joshua pindah keluar dari rumah keluarga, selepas pergaduhan dengan Jeremy, ayah kandungnya. Berkali-kali Jeremy memaksa Joshua menjual syarikat miliknya, pulang semula ke rumah untuk urus bisnis keluarga. Joshua tidak mahu, dia tidak berminat urus syarikat keluarganya yang menjalankan bisnis berkaitan produk dan pasaran. Jeremy pernah ketawakan cita-cita Joshua suatu ketika dulu. Joshua dianggap anak tidak ada bakat. Malah, Jeremy juga tidak kisah, dan tidak mau ambil tahu tentang minat dan bakat anak-anaknya. Jeremy hanya ambil kisah markas subjek utama, untuk memastikan anak-anak mampu mencapai cita-cita yang sudah ditetapkan olehnya. Jeremy menganggap cita-cita Joshua yang ingin bekerja sebagai penulis, dan kerja di bidang media, sukar untuk dicapai. Dia menganggap anaknya tidak berbakat. Jeremy tidak pernah tahu, Joshua pernah mendapat banyak anugerah dalam bidang penulisan ketika di bangku sekolah. Banyak karyanya telah diterbitkan sejak remaja. Selama 10 tahun, Joshua patuh kehendak Bapa, dia lupakan semua cita-cita. 10 tahun Joshua mengabdikan diri menguruskan syarikat bapaknya tanpa rela.
Semuanya berubah selepas Louisa, ibunya meninggal dunia. 5 tahun lalu, Joshua melihat dengan mata sendiri ibunya sakit, dan pakai mesin di rumah macam di hospital. Sebelum Louisa meninggal dunia, dia mau Joshua bahagia, lakukan pekerjaan yang disukai, dan buat diri sendiri bahagia. Beberapa bulan selepas ibunya meninggal dunia, Joshua meletakkan jawatan di syarikat ayahnya. Jen, adiknya ada memujuk agar Joshua jangan buat keputusan melulu, tetapi Jen akhirnya menyokong keputusan yang Joshua ambil. Akhirnya, Joshua berhijrah dari Pulau Pinang ke Kuala Lumpur. Dia dan Rasman, rekan karibnya sewaktu di university dulu, telah membuka syarikat dalam bidang penulisan diberi nama Kuaci Media atau Kuaci.com. Syarikat yang ditubuhkan ialah syarikat media berskala kecil yang bertemakan gaya hidup, fashion dan bidang sukan. Selepas keluar dari rumah keluarganya, Joshua tidak lagi dianggap sebagai anak. Jeremy menegaskan, dia sudah membuang Joshua, dan Joshua bukan lagi anaknya. Tetapi, Joshua pelik, Jeremy masih lagi mengambil tahu tentang hidupnya, masih menyiasat dengan siapa Joshua menjalin hubungan percintaan. Joshua juga bertemu dengan kekasih hati yaitu Leona, seorang gadis yang ditemuinya di majelis yang pernah dihadiri. Dia sudah menjalin cinta dengan gadis itu selama 3 tahun, yaitu ketika Leona berusia 23 tahun, dan kini 26 tahun. Leona memainkan peranan dalam memastikan Joshua sentiasa peka dengan tren terkini. Tetapi sejak kebelakangan ini, Joshua agak bosan berdepan dengan Leona. Gadis itu sering membangkitkan isu kawin. Joshua belum bersedia untuk berumah tangga. Joshua tahu, banyak kali Leona memberi petanda mengajaknya kawin. Pernah Leona berkias-kias mau dilamar sewaktu sambutan hari jadi, dan pernah juga Leona mencari tahu harga baju pengantin untuk kawan karibnya. Sebenarnya, Joshua cemburu melihat Rasman melihat melayan 2 orang anaknya yang comel, tetapi tatkala melihat Leona, tiada bayangan Leona sebagai istri. Joshua juga merasa Leona tidak sesuai jadi istrinya. Kadangkala, Joshua mau kembali menjadi lelaki bujang, tetapi dia tidak mau melalui proses mengenali seorang wanita. Selesai termenung dan mengimbas kisah silam, teleponnya bergetar tanda ada pemanggil. Joshua tidak menjawab panggilan Leona. Joshua membaca message dari Leona, gadis itu akan balik ke Sarawak, ayahnya dimasukkan ke hospital. Joshua tidak beri respon panggilan dan message Leona, dia tidak mau beri harapan palsu. Joshua berhenti berpikir, dia memesan makanan, dan menonton rancangan kesukaannya di Netflix. Fish pulang ke rumah, dia menghadap perangai anak-anak jagaannya. Shaina mengubah kedudukan katil, kononnya Shaina bercita-cita menjadi seorang pereka dalaman. Faik pula masih menangis, kucing bunting yang diselamatkannya telah dibawa pergi oleh sukarelawan dari pusat perlindungan kucing. Fish lakukan sesuai dengan cadangan Haidir, jika Faik merajuk, Haidir akan belanja makan McDonald. Tangisan Faik berhenti selepas Fish berjanji, kucing bunting itu akan dijaga dengan baik. Fish tinggal bersama anak-anak di rumah teres 2 tingkat, sebelumnya rumah itu dihuni oleh kakak kandungnya, Farahani dan Faik anak kakaknya. Farahani dan Faik tidur di bilik utama, 2 bilik di tingkat atas sengaja dikosongkan untuk anak Farahani yang bakal lahir, tetapi semuanya tidak dapat dilaksanakan disebabkan satu tragedi. Sebelum kedudukan katil diubah sesuai Shaina, Syairil dan Fish tidur sebilik, tetapi Fish lebih banyak tidur di sofa ruang tamu. Fish sadar Syairil sudah remaja dan perlu privasi. Perangai anak-anak jagaannya memang sangat memeningkan kepala. Shaina dan Shaila bertengkar berebutkan tudung. Shaila tidak mau memberikan tudung pemberian ibu kandung mereka kepada Shaina. Selepas beberapa menit bertengkar, Shaina tidak berjaya mendapatkan tudung kesayangan Shaila. Topik perbualan beralih ke topik bos dari neraka. Anak-anak Fish menggelar Joshua bos dari neraka, selepas mendengar luahan hati Fish. Joshua selalu marah mama kesayangan mereka. Fish datang tepat masa, datang lewat, dan pulang tepat waktu juga mengundang amarah Joshua. Shaila mengajak adik-beradiknya mencari rumah Joshua. Dia mau membalas dendam, kononnya mau mencalarkan kereta bos dari neraka menggunakan duit shilling 50 sen. Fish memainkan peranan selayaknya seorang ibu. Dia menasihati anak-anak, setiap masalah perlu diselesaikan dengan baik, jangan berdendam, dan perbuatan mencalarkan kereta bukanlah satu langkah penyelesaian. 3 beradik meluahkan rasa rindu mereka pada Akma, ibu kandung mereka. Sudah 3 tahun ibu kandung mereka meninggal dunia. Shaina ada membandingkan Akma sering lewat bekerja, karena perlu menguruskan mereka bertiga. Fish menjelaskan, ibu bapak 3 beradik menjalankan bisnis sendiri. Mereka bebas menentukan waktu mula berniaga, tidak seperti Fish yang terikat dengan jadwal yang bos tentukan.
Selepas selesai sholat Isya, Fish ajak anak-anak makan McDonald. Haidir sudah berjanji untuk belanja anak-anak. Di McDonald, Shayla dan Faik bergaduh berebutkan mainan. Faik menuruti kemauan Shayla. Faik suka Shayla, kakak angkatnya itu sering melindunginya ketika di sekolah. Shayla dianggap sebagai pelindung. Fish menjelaskan pada Haidir, perangai baik Faik turun dari ibu kandungnya, tidak mungkin ikut perangai bapak kandungnya yang digambarkan serupa setan. 10 tahun sudah Fish dan Haidir berkawan rapat, mereka kenal semasa orientasi di university. Haidir sanggup pindah duduk semula dengan ibu kandungnya, semata-mata mau dekat dengan Fish. Dia memainkan peranan sebagai bapak tidak resmi anak-anak jagaan Fish, jemput anak-anak dari sekolah. Fish sebenarnya menaruh perasaan pada Haidir, dia selalu membayangkan mereka berdua menjadi suami istri. Fish tidak luahkan perasaan pada Haidir, dia sadar kekurangan diri sendiri, dia tidak cantik dan menarik untuk menawan hati Haidir. Fish wanita selekeh, tidak seperti wanita yang pernah menjadi teman wanita Haidir. Sejak menjadi penjaga anak-anak, Fish banyak berkorban. Dia membeli baju tidur di pasar, membeli baju kerja di Tesco, malah, Fish juga berhenti memakai alat solek, kecuali krim dan gincu. Hati Fish terluka ketika Haidir menyampaikan satu berita, Haidir akan berkawin hujung tahun nanti, dia akan pindah ke Australia, bakal istrinya akan sambung belajar. Fish sadar diri, tiada apa yang mampu ditawarkan, dulu dia pernah bekerja di sebuah syarikat penerbitan, tetapi terpaksa berhenti. Pengurus syarikat suka ganggu staf di luar waktu kerja, tiada masa dengan anak-anak. Fish tiada masa keluar berpacaran seperti wanita lain, semua waktunya dihabiskan untuk bekerja dan menjaga anak-anak. Fish coba sembunyikan rasa kecewa, dia masuk ke bilik air untuk stabilkan emosi diri. Fish mengajak anak-anak pulang rumah, dia perlu menjemput Shaina dari study group. Haidir nasihat Fish jaga kesehatan diri, rehat secukupnya, Haidir akan jemput Shaina dari study group. Awalnya Fish tidak mau, tetapi akhirnya bersetuju. Fish berpura-pura tidur ketika Shaina balik dari belajar berkumpulan. Fish terlalu kecewa mendengar rancangan perkawinan Haidir, dia coba sembunyikan rasa kecewa. Puan Masnah, Mama Haidir mau jodohkan Haidir dengan anak kawan baiknya, kononnya sangat berkenan dengan anak perempuan kawan baiknya. Sejak hari itu, Fish coba mengelak dari terus meluangkan masa bersama Haidir. Dia sering beri alasan perlu datang awal ke pejabat, banyak kerja yang perlu diselesaikan. Keesokan paginya, Joshua terkejut melihat Fish datang lebih awal darinya ke pejabat. Pukul 8.45 pagi Fish sudah duduk di kerusi kerjanya. Joshua nampak mata Fish bengkak, dia tidak pasti apakah bengkak karena menangis, atau tidak cukup tidur. Joshua masuk ke bilik pejabatnya dan buka komputer, dia membaca beberapa email yang masuk, salah satunya ialah email dari Jeremy. Ayahnya mempersoalkan, mengapa Joshua tidak ikut Leona ke Sarawak. Leona sesuai jadi istri, Jeremy perlukan pewaris legasi bisnis keluarga, anak Joshua dan Leona. Jeremy juga nasihat Joshua segera hubungi Leona, jangan jadi lelaki tidak bertanggung jawab. Walaupun tidak suka dengan Jeremy, Joshua tetap menghubungi Leona, minta maaf tidak dapat ikut ke Sarawak, banyak kerja perlu disiapkan. Joshua menutup panggilan, selepas Leona menjelaskan kesehatan ayahnya sudah stabil. Joshua tidak mau topik perbualan beralih ke perkawinan. Joshua membaca email pelabur dari Brunei. Fish dipanggil masuk ke pejabatnya, dia mahukan pendapat Fish mengenai artikel yang perlu diterbitkan berkaitan Brunei. Fish memberikan pandangan, mereka mungkin boleh menulis pasal negara, budaya dan tempat menarik di Brunei. Joshua tertarik dengan pendapat Fish, dia mengajak Fish meeting bersama orang penting dari Brunei, dia mahu Fish persembahkan idenya. Joshua juga nasihat Fish pakai krim mata, ketika itu mata Fish kelihatan seperti mata panda. Keluar dari bilik pejabat Joshua, Fish teringat kisah semalam, dia tidak dapat melelapkan mata karena terlalu kecewa. Fish membayangkan Haidir bahagia dengan wanita lain, selama ini dia mencintai Haidir, dia sebenarnya menunggu Haidir meluahkan cinta tetapi tidak kunjung tiba. Pukul 10.30 pagi Fish bersiap hendak ikut Joshua meeting. Dia sempat pinjam alat solek Nabila, rakan sekerjanya. Fish menerima panggilan dari guru kelas Syairil. Guru kelas menjelaskan Syairil terjatuh di longkang. Syairil sedang dirawat di klinik dan mungkin akan dipindahkan ke hospital. Fish menghalang, Syairil ada dokter khusus, dia mau guru kelas tunggu di klinik, dia akan uruskan semuanya. Fish masuk ke bilik pejabat Joshua, dia minta izin keluar, beri alasan anak sakit, Joshua tidak sempat menghalang.
Fish membawa Syairil berjumpa Dr. Kuah. Dokter menjelaskan Syairil oke, Syairil mungkin trauma, karena kemalangan di masa lalu. Dr. Kuah suruh Fish bawa Syairil berjumpa dengan Dr. Halimah, jika berlaku perubahan emosi. Haidir tiba di hospital bersama 3 anak lain. Haidir suruh Fish kembali ke pejabat, dia akan uruskan anak-anak. Fish sebenarnya tidak mau lagi melibatkan Haidir dalam urusan pribadinya, tetapi dia bimbang akan dipecat. Fish tiba di pejabat pukul 3 petang, Nabila menyatakan Josh sangat marah. Mendengar itu membuat Fish bersedia untuk dipecat, dan mula mencari jawatan kosong di Job Street. Joshua tiba di syarikat bersama Rasman. Joshua memberi Fish peluang terakhir. Berkat idea Fish, syarikat berjaya bekerja sama dengan pelabur dari Brunei. Shaina, Shaila, dan Faik duduk di sofa menunggu kepulangan Fish. Mereka bertiga terkejut selepas Fish menjelaskan dia tidak dipecat, mengaku aset berharga syarikat. Fish juga bertanya pada Syairil. Shaina beritahu Syairil meracau dalam kereta. Fish pesan beritahu dia, jika Syairil masih meracau, dia akan membawa Syairil berjumpa Dr. Halimah. Fish tidak mau trauma masa lalu kembali menghantui Syairil. Selepas selesai sholat Isyak, Shaina menyampaikan berita mengejutkan. Syairil sebenarnya ditolak Khalif, rakan sekelasnya. Shaina mendapat maklumat dari Akilah, rakan sekelas Syairil. Akilah menjelaskan, selepas Syairil jatuh longkang, dia ternampak Khalif dan kawan-kawan lari dari arah longkang sama. Shaina juga menyatakan, Khalif selalu bully Syairil, tetapi Syairil hanya berdiam diri, tidak berani mengadu, karena Khalif dari keluarga orang kaya. Fish menegaskan, mereka tiada bukti. Fish akan tanya pada Syairil. Jika Syairil tidak beritahu perkara sebenar, Fish berpendapat, perkara itu tidak perlu diungkit. Shaina tidak mau adiknya terus dibuli, dia sebenarnya tidak mau lepaskan pembuli, tetapi terpaksa ikut cadangan mama angkatnya. Fish juga berpesan, jangan sesekali beritahu Shaila. Fish risau Shaila bertindak luar batas. Perbualan Shaina dan Fish beralih ke topik makan malam. Shaina mau hidangan sup ayam, seperti yang sering disediakan arwah Akma. Fish juga menggemari sup masakan kakak angkatnya. Akma sering membawa sup ayam, ketika mengunjungi Fish di rumah neneknya. Sebelum mula masak, Fish sempat merenung Syairil yang sedang tidur lena. Jika diturutkan kata hati, dia mau segera mencari rumah Khalif. Dia mau belasah budak itu dan orang tuanya, tetapi Fish tahu masalah tidak akan dapat diselesaikan dengan kekerasan. 2 hari kemudian, Joshua terserempak dengan Apis, jiran di Pangsapuri. Apis dan keluarga akan berpindah di rumah baru. Apis pesan jika ada orang mau membeli atau menyewa rumah, boleh hubungi dia. Joshua ada menawarkan bantuan untuk angkat barang, tetapi Apis tolak. Abang-abang istrinya datang membantu. Joshua juga menolak jemputan Apis makan malam bersama. Ketika masuk rumah, Joshua terkejut melihat Leona di rumahnya. Leona memakai pakaian Joshua dipadankan dengan seluar pendek. Leona menjelaskan, dia ingin masak untuk Joshua, tetapi peti sejuk di rumah itu kosong. Leona juga menjelaskan, ayahnya tidaklah sakit teruk, sebab itulah dia balik lebih awal, dia mau menghabiskan sisa cutinya bersama Joshua. Leona agak terkejut, ketika Joshua minta dia tukar baju sebelum pulang rumah, kononnya. Joshua tidak suka orang menggunakan bajunya. Leona merajuk, dia rasa seperti dihalau, dia juga mau membawa hubungan ke peringkat seterusnya, sebab itulah dia sanggup datang ke rumah kekasihnya itu. Joshua menegaskan, dia tidak akan halang Leona bermalam, tetapi dia tidak mau bersama. Joshua akan tidur di sofa. Joshua juga beri alasan perlu bangun awal esok pagi untuk hadiri mesyuarat. Leona tidak memaksa, dia masih cuti esok hari, dia akan keluar membeli barang dapur, dan masak makanan kesukaan Joshua. Dia akan tunggu Joshua di rumah itu, mereka akan menikmati makan malam bersama. Hari Jumat tiba, Fish tiba lebih awal ke pejabat, seperti biasa. Dia membelikan sarapan untuk Joshua. Fish bersyukur karena staf kios sudah mengenalinya. Staf kios akan memanaskan makanan yang dibeli, tanpa perlu mengarah atau menunggu lama. Joshua tidak menghiraukan Fish, dia cuma mau Fish sediakan rangka pembayaran gaji. Untuk staf yang dipertanggungjawabkan menulis artikel pasal Brunei, Joshua mau salinan dihantar padanya pukul 2 petang nanti. Selesai menyiapkan kerja, Fish masuk ke pantry menikmati mie segera. Alangkah terkejutnya dia, ketika menerima panggilan dari Suraya, kerani sekolah Syairil dan Shaina. Suraya menjelaskan, pengetua mau Fish datang ke sekolah untuk berbincang. Shaila telah membelasah Khalif, rakan sekelas Syairil. Tanpa membuang masa, Fish menghantar email rangka pembayaran gaji pada Joshua.
dia juga telah menyediakan beberapa salinan di atas meja kerjanya, tetapi tidak dihantar ke atas meja Joshua. Setibanya di sekolah, Fish dan pengetua mulakan perbincangan. Pengetua menjelaskan, Shayla dan Faik tiba di sekolah pukul 12.30 tengah hari. Mereka masuk ke kelas Shairil sejurus selepas guru kelas beredar. Shayla memukul Khalif agak teruk, dan jika guru kelas tidak masuk semula ke kelas, mungkin kecederaan yang Khalif alami lebih teruk. Dalam perbualan itu juga, Fish berkongsi bagaimana dia boleh menjadi penjaga tiga beradik itu. Syariman dan Akma sudah bercerai, seluruh keluarga Akma terkorban dalam kemalangan. Syariman ayah kandung mereka berada di Jepun, Syariman minta bantuan Fish untuk menjaga anak-anak, Syariman akan mengirimkan uang untuk perbelanjaan. Syariman beri alasan, risau anak-anak tidak dapat biasakan diri dengan budaya dan cuaca di Jepun. Fish sembunyikan fakta sebenar, Syariman sebenarnya tidak dapat menjaga anak-anak, dia tidak rapat dengan anak sendiri. Ahli keluarga Syariman pula ada tanggungan sendiri. Perkara paling merisaukan Fish ialah ketika pengetua memaklumkan ibu bapak Khalif mau berjumpa untuk berbincang. Fish gementar mendengar gelaran Dato dan Datin. Fish tahu, dia bukanlah penjaga rasmi untuk Shaina, Shayla dan Shairil. Ada kemungkinan jabatan kebajikan masyarakat akan merampas anak-anak darinya. Itulah yang sangat merisaukan Fish. Pengetua menetapkan hari perjumpaan dengan ibu bapak Khalif dibuat pada hari Isnin, dan Fish bersetuju. Fish dan anak-anak masuk kereta, dia sangat marah dengan tindakan anak-anak. Shaina letakkan kesalahan pada diri, karena beritahu pasal Khalif pada Shayla, masing-masing salahkan diri sendiri. Fish meluahkan rasa kesal, dia juga jelaskan, dia mungkin tidak dapat menjaga mereka semua, jika perkara itu melibatkan pihak polis. Fish minta anak-anak terus terang, jika tidak mahukan dia sebagai penjaga, dia boleh suruh ayah kandung mereka datang jemput. Anak-anak menangis dan menyesal, Fish mengajak mereka makan, dan lupakan semua kesedihan. Semasa berbincang dengan pengetua tadi, ada beberapa panggilan masuk ke telepon bimbitnya. Ketika di kedai makan, Fish membaca message dari Haidir yang bertanyakan apa yang berlaku pada anak-anak. Fish mengabaikan message tersebut. Message dari Joshua membuat Fish sangat terkejut dan cemas. Joshua mau Fish kemaskan barang-barang, dan tidak perlu datang. Bekerja pada hari Isnin, dalam arti kata lain, Joshua telah pecat Fish. Pukul 3.30 petang Fish datang semula ke pejabat, dia tidak terkejut melihat kotak di atas meja kerjanya, barang-barang miliknya sudah dimasukkan ke kotak itu. Fish menatap gambar kenangan ketika remaja bersama Akma dan Farahani. Fish ternampak sampul surat berlogo Kuaci Media, dulu dia pernah menulis surat seperti itu untuk Charlie, ketua bahagian editor, kini Fish menerima nasib sama seperti Charlie. Fish tidak mau merayu untuk terus bekerja di situ. Dia memilih pergi dengan aman, dan bersedia mencari pekerjaan lain. Fish mengucapkan selamat tinggal pada rakan-rakan sekerjanya, dia juga menyelitkan nota catatan di bawah mesin kekunci komputer. Fish curi pandang Joshua yang sibuk menatap komputer. Fish beredar dari situ, dia sempat berpelukan dengan Nabilah di luar pejabat. Rakan-rakan sekerja pesan agar Fish tidak segan-segan menghubungi mereka, jika perlukan pertolongan. Fish nekat mulakan hidup baru. Dia ucapkan selamat tinggal Kuaci Media. Joshua kembali ke pejabat pukul 1.30 petang, selepas makan tengah hari. Ketika itu dia ternampak meja kerja Fish kosong, dia sudah mengagak, ketiadaan Fish pasti menimbulkan masalah padanya. Joshua menghubungi Fish sebanyak 3 kali, dan ketika panggilan ketiga tidak dijawab, Joshua meninggalkan pesanan suara, dia pecat Fish. Joshua memasukkan barang-barang Fish ke dalam kotak, dan surat pemberhentian kerja pun Joshua cetak. Joshua rasa puas hati berjaya memecat Fish, lebih berpuas hati dapat melakukan semuanya sendiri. Sebenarnya, mood Joshua sangat tidak oke, dia tidak selesa Leona datang ke rumahnya, dan rasa marah dilepaskan pada Fish. Tiba-tiba Joshua rasa bersalah, dia teringat wajah Sugul, dan senyuman pahit ketika Fish mengucapkan selamat tinggal pada rakan sekerjanya. Joshua ragu-ragu iklankan jawatan kosong di Job Street, tetapi, akhirnya Joshua tetap iklankan pencarian pembantu pribadi yang baru. Pukul 6 petang, Joshua masih di pejabat, beberapa kali menerima panggilan dari Leona. Joshua sengaja tidak pulang rumah. Dia rimas Leona sering bertanyakan topik perkawinan, Joshua bimbang tidak dapat mengelak. Joshua hendak ke tandas, dan ketika melewati pantry, dia terdengar staf berbual tentang Fish, anak-anak Fish buat masalah di sekolah. Dalam perbualan itu, Joshua akhirnya tahu masalah sebenar Fish.
Joshua bergegas masuk semula ke pejabatnya, dan mencari rekod pribadi pekerja. Dia membaca butiran pribadi Fish. Dalam rekod itu, Joshua terkejut melihat kelayakan Fish. Dia tidak sangka Fish ada ijazah sarjana muda dalam bidang penulisan, dan pernah bekerja di syarikat penerbitan. Joshua juga terkejut dengan status Fish belum berkahwin, tetapi ada dinyatakan menanggung 4 orang anak. Joshua teringat, Fish pernah beri alasan anak lelakinya cedera, dan tidak dapat bertemu dengan pelabur dari Brunei. Selama ini, Joshua anggap Fish beri alasan tidak masuk akal. Joshua mulai kaitkan dengan penampilan Fish yang selekeh, tidak pernah minta cuti sakit tetapi selalu cuti kecemasan, pernah juga Fish berikan surat fisioterapi, tetapi Joshua tidak pernah kisah. Kini, Joshua mulai sadar, dia seorang majikan kejam, yang tidak pernah ambil kisah tentang kebajikan orang lain. Joshua duduk di kerusi tempat Fish duduk, dia ternampak nota yang Fish tinggalkan. Dalam nota itu Fish menulis, dia berterima kasih karena sudi beri peluang bekerja di situ, dia sangat suka bekerja di Kuaci Media. Joshua menatap siling, dia tidak tersedar tertidur di meja kerja Fish, bekas pembantu pribadinya. Tepat pukul 9 pagi Sabtu, Joshua terjaga dari tidur, dia membaca message Leona dan membalas ringkas. Joshua minta maaf karena tidak sempat balik rumah, banyak kerja di pejabat. Leona tidak membalas message, Joshua tahu teman wanitanya pasti merajuk. Entah mengapa Joshua tidak coba bertemu Leona untuk memujuk, sebaliknya, dia mencatat alamat rumah Fish dalam aplikasi Waze, dan bergerak menuju rumah bekas pekerjanya itu. Joshua tiba depan rumah Fish selepas beberapa kali tersesat. Joshua merendahkan kerusi kereta, ketika tersedar Fish keluar rumah bersama 4 orang anak. Fish beredar keluar membeli makanan di McDonald, dan anak-anak menunggu di halaman rumah. Joshua turun dari kereta, dan berjalan menuju ke pagar rumah selepas Fish beredar. Di McDonald, Fish bertemu dengan Haidir. Haidir menjelaskan, dia sudah tahu semua perkara, dia tahu Shaila buat masalah di sekolah dan Fish kena pecat. Fish sebenarnya tidak selesai Haidir terlalu mengambil tahu tentang dirinya. Fish sadar Haidir akan berkahwin tidak lama lagi. Haidir ada suarakan niat untuk membantu Fish mencari kerja baru, tetapi setiap cadangan yang Haidir berikan Fish tolak mentah-mentah. Fish tidak mau kerja barunya membataskan waktu dia bersama dengan anak-anak. Ketika Haidir mulai menyoal kenapa Fish nampak macam mengelak dan tidak mengangkat panggilan telepon, Fish beri alasan pening kepala. Fish juga menegaskan, dia akan menerima bantuan Haidir mencari pekerjaan baru buatnya, jika lelaki itu berhenti bertanya kenapa dan mengapa. Joshua muncul depan pintu pagar rumah Fish. Anak-anak berhenti melakukan aktiviti, mata tertumpu pada Joshua. Ketika Faik mendengar Joshua memanggil Fish dengan panggilan Farah, Faik ketawa. Faik menyatakan, Fish sangat tidak suka dipanggil Farah. Joshua dan anak-anak Fish berbual panjang. Joshua ada mempersoalkan, jika Fish ialah mama kandung mereka dan anak-anak menafikan. Banyak perkara penting yang Joshua dapat tahu tentang anak-anak jagaan Fish. Joshua juga tahu mama kandung Faik berada di penjara. Joshua juga tahu Shaila dan Syairil anak Akma, kakak angkat Fish, dan Faik anak saudara Fish. Banyak topik perbualan terutama Shaina yang diminati 2 orang lelaki, dan Syairil bercita-cita menjadi pengarah film. Joshua juga tahu kisah sebenar pasal Fish yang terpaksa keluar pejabat. Joshua rasa bersalah mendengar Fish menangis semalaman karena dipecat. Joshua juga tahu siapa nama Bapak Khalif, budak lelaki yang dipukul Shaila. Perbualan mereka terhenti ketika Fish pulang dari McDonald. Joshua berpura-pura hendak pulangkan duit 100 ringgit. Fish tidak terima uang itu, dia tidak pernah tinggalkan uang walaupun seringgit di meja kerjanya. Lebih mengherankan, Fish mengungkap satu ayat yaitu jumpa lagi. Fish terpinga-pinga, sangat heran melihat perangai bekas bosnya. Hari Isnin pagi, Joshua heran melihat sarapan masih tidak tersedia di atas meja. Dia melirik meja Fish masih kosong. Taufik mau mulakan perbincangan pagi. Joshua suruh tunggu. Joshua mencapai telepon bimbit. Dia menghubungi Fish, dan Fish mengingatkan dia sudah dipecat Jumat lalu. Joshua menegaskan, dia sudah mengambil Fish bekerja semula. Dia sudah beritahu hari Sabtu lalu. Ketika mereka terserempak depan rumah, Fish menafikan, tetapi Joshua bertegas, dia memang ada memberitahu, yang Fish boleh bekerja semula. Fish kata Joshua hanya datang temu bual anak-anak, dan coba pulangkan duit 100 ringgit yang bukan miliknya. Joshua beri masa setengah jam, minta Fish datang ke pejabat jika mau bekerja semula. Fish beri alasan, dia tidak dapat datang secepat mungkin, dia berada di sekolah untuk menghadiri perbincangan bersama ibu bapak Khalif.
Joshua kata Fish boleh datang pukul 3 petang, atau bila-bila masa untuk mulai kerja. Fish tidak sempat menjawab. Joshua menutup panggilan. Fish coba mengingat jika Joshua ada menyuruhnya bekerja semula. Ayat terakhir yang lelaki itu ucapkan ialah jumpa lagi. Dia rasa cara Joshua mengambilnya bekerja semula sangat pelik. Fish makan sarapan nasi goreng di kantin sekolah. Dia dikejutkan dengan panggilan telepon dari kranis sekolah. Perbincangan tidak jadi dilakukan. Keluarga Khalif telah menarik kes, dan Fish tidak perlu lagi menghadiri perjumpaan. Rupanya, Joshua telah menghubungi ayah Khalif. Dia menggunakan pengaruh Jeremy. Dia mau ayah Khalif memaafkan anak pekerjanya. Razman dan Joshua makan di sebuah restoran. Dia sangat heran melihat Joshua yang sanggup membeli alat mainan buih, beri alasan suka main buih. Pukul 11.30 pagi, Fish tiba di pejabat. Dia minta maaf sebab lambat hantar sarapan. Fish menjelaskan perbincangan ibu bapak pelajar telah dibatalkan. Dia sendiri tidak tahu mengapa kes ditarik balik. Fish tidak sadar Joshua yang membantunya. Fish terkejut Joshua tidak lagi memanggilnya Farah. Joshua memanggilnya Fish. Joshua memberikan alat mainan buih pada Fish, minta diberikan pada anak-anak. Joshua juga mau Fish ikut serta, menghadiri mesyuarat bersama klien dari Singapura. Selepas Fish keluar dari pejabatnya, Joshua membaca email dari Jen, adiknya. Jen menjelaskan Leona mengadu, dia dan Joshua sudah lama tidak berhubung. Joshua pelik, mereka baru 2 hari tidak berhubung. Jen menasihati Joshua agar tidak melayan Leona seolah-olah wanita itu pilihan ayah mereka. Jangan ulang kisah seperti Kaye, gadis yang pernah dijodohkan dengannya. Dalam diam, Joshua akui kebenaran kata-kata Jen. Dia tidak sepatutnya layan Leona teruk. Dia yang sendiri pikat Leona bukan arahan orang lain. Minggu pertama kembali bekerja di Kuaci Media, membuat Fish berasa canggung, macam bukan bekerja dengan majikan sama. Joshua tidak lagi mengutuk atau marah jika Fish melakukan kesilapan. Kadang kala Fish mau Joshua marah seperti sebelumnya. Layanan Joshua yang berubah menjadi baik membuat Fish canggung. Shaina menegaskan, Fish mungkin diterima bekerja semula, karena dia dan adik-adiknya bijak meraih simpati. Haidir mempersoalkan dan agak ragu dengan tindakan Joshua. Dia bimbang Fish dipecat kali kedua. Tetapi Fish tidak kisah dengan pandangan Haidir. Fish perlukan kerja untuk menyara anak-anak jagaannya. Shaina memasak jemput-jemput bawang untuk dihadiahkan pada Joshua, kononnya sebagai penghargaan dan tanda terima kasih, karena sudi menerima Fish bekerja selepas dipecat. Joshua tersenyum manis ketika menerima kue masakan Shaina. Fish rasa senyuman Joshua sangat pelik. 2 minggu kemudian, Joshua semakin aneh. Dia berbual tentang rutin harian makan Fish. Selepas tahu Fish kerap makan Maggi waktu makan tengah hari, Joshua mengajak Fish keluar makan bersama. Dia beri alasan, risau kepala wanita itu botak, jika terlalu banyak makan Maggi. Sebenarnya, Fish mau menolak pelawaan bosnya, tetapi ketika itu dia sangat lapar. Fish tidak sempat mengambil sarapan. Dia berpusing-pusing mencari kedai runcit untuk membeli cut Manila Fight. Dalam perjalanan menuju ke destinasi, Fish dan Joshua terperangkap dalam kesesakan lalu lintas. Fish menerima panggilan dari Kak Siti, jiran sebelah rumah. Fish sangat terkejut ketika Kak Siti menjelaskan rumahnya terbakar, dan rumah Fish terbakar sekali. Kak Siti suruh Fish telepon pihak sekolah, tanya jika anak-anaknya masih di sekolah atau sudah pulang ke rumah. Sepanjang perjalanan ke rumah Fish, Joshua coba menenangkan Fish, tetapi tidak diendahkan. Fish nampak sangat gelisah, mata pandang luar tingkap, sesekali menggigit kuku dan menggoyangkan badan. Sampai di tempat kejadian, rumah rosak teruk, katil Syairil terbakar, sebahagian dapur dan bilik air juga terbakar, serta banyak lagi kerusakan. Fish keluarkan telepon untuk telepon syarikat insurans, tetapi Fish dikejutkan dengan kemunculan Haidir yang datang memeluknya. Fish cepat-cepat tolak tubuh Haidir. Haidir minta maaf, dia terlalu risaukan keselamatan Fish, sebab itulah terpeluk. Fish lega ketika tahu anak-anak selamat, dan berada di rumah Haidir. Fish meluahkan kebimbangannya pada Haidir. Risau anak-anaknya menyusahkan ibu Haidir. Haidir menjelaskan, ibunya sudah tahu tragedi yang menimpa Fish. Joshua memandang Fish dan Haidir, jauh di sudut hatinya, agak pelik melihat orang Islam berpelukan tanpa sebarang ikatan. Fish memperkenalkan Haidir sebagai kawan yang banyak bantu jemput anak-anak di sekolah, kemudian memperkenalkan Joshua sebagai bos. Haidir tidak membalas senyuman Joshua. Fish menjelaskan tindakan selanjutnya yang akan dibuat pada Haidir. Dia akan menelepon syarikat insurans untuk dapatkan pampasan. Haidir cadang agar Fish dan anak-anak bermalam di rumahnya. Ibunya boleh masak makanan untuk anak-anak.
Shaina juga tidak perlu sediakan sarapan untuk adik-adiknya, lebih mudah untuk Haidir hantar jemput anak-anak ke sekolah. Joshua nampak Fish macam tidak selesa mendengar cadangan Haidir. Joshua coba selamatkan keadaan, syarikat akan tanggung bayaran hotel untuk Fish dan anak-anak jika keberatan tinggal di rumah Haidir, dan Haidir nampak agak kecewa, dan masih coba untuk memujuk Fish tinggal sementara di rumahnya. Fish menolak secara baik, dia beri alasan tidak manis, jika dia dan anak-anak tinggal di rumah keluarga Haidir. Di hari seterusnya, Joshua dan Leona makan malam romantik menikmati hidangan steak. Leona sibuk menceritakan situasi di tempat kerjanya, Joshua tidak menumpukan perhatian. Joshua sibuk memikirkan masalah Fish dan anak-anaknya, dia sudah berjaya mendapatkan tempat tinggal sementara untuk Fish dan 4 orang anaknya. Joshua mau melakukan sesuatu yang lebih besar untuk Fish. Joshua mendapat ide ketika mendengar masalah yang sedang berlaku di tempat kerja Leona. Menurut Leona, salah seorang pekerjanya dinaikkan pangkat, dan akan dipindahkan ke Singapura. Joshua minta diri untuk call Rasman, tetapi sebenarnya dia menghubungi Apis, dia mau menyewa pangsapuri kepunyaan Apis untuk Fish. Fish dan anak-anak tinggal di sebuah rumah tumpangan sementara, rumah teres 1 tingkat yang disediakan pihak syarikat. Fish diberikan cuti untuk menguruskan semua perkara. Selepas menghantar anak-anak ke sekolah, Fish coba mencari rumah sewa lain. Dia tidak mau membazirkan uang syarikat untuk membayar tempat tinggal sementara. Fish tidak berjaya mencari rumah sewa, tiada agen hartanah mau sewakan untuk tempoh singkat. Dalam masa sama, Fish banyak menerima panggilan dari Haidir, rakan-rakan seuniversity dan Syariman. Fish hanya balas message Syariman, dia menjelaskan keadaan 3 orang anaknya baik-baik sahaja. Rakan-rakan sepejabat Fish datang ke rumah, memberikan sumbangan berjumlah Rp3.000, 2.000 dari rakan sekerja dan 1.000 dari Joshua dan Rasman. Joshua menghubungi Fish, bertanya jika Fish sudah jumpa rumah yang sesuai untuk disewa. Fish menjelaskan, dia masih gagal mencari rumah, dan dia akan menghubungi bapak saudara 3 anak jagaannya, untuk tumpangkan mereka sementara. Joshua menghalang, dia sudah jumpa sebuah rumah sewa untuk Fish dan 4 orang anaknya. Joshua makan bersama Apis, pemilik lot pangsapuri yang bakal disewakan pada Fish. Apis sanggup kurangkan kadar sewa, selepas tahu niat Joshua yang mau membantu pekerjanya yang sedang susah. Ketika ditanya mengapa Joshua sanggup mengeluarkan uang menyewakan rumah untuk orang lain, Joshua tiada jawaban, dia cuma mau berbuat baik. Dalam diam Joshua berpikir, dia mungkin rasa bersalah, karena melayan Fish dengan buruk sebelum ini. Setiap kali teringat Shaina, Shaila, Shairil dan Faik membuat hati Joshua gembira. Joshua menunggu Fish di lobi pangsapuri. Fish tiba agak lewat, dia sempat minta maaf dan beri alasan Shaila tertumpahkan air Milo. Joshua memuji Fish cantik mengenakan baju berwarna merah jambu. Fish menjelaskan hanya baju itu yang selamat dari kebakaran. Fish terpegun melihat reka bentuk lot pangsapuri 612, dia tidak sanggup sewa tempat itu. Risau kadar sewanya mahal, Fish mau mencari rumah murah. Joshua menegaskan, Fish tidak perlu bayar sewa, Fish hanya bayar bil air dan elektrik. Joshua juga mengaku lot pangsapuri itu miliknya, Fish dan anak-anaknya boleh tinggal di situ, sehingga proses pembaikan dan pampasan rumah lama diterima. Fish meneka, jika Joshua akan tinggal bersama mereka di pangsapuri itu. Fish agak terkejut ketika Joshua menyatakan dia tinggal di lot 611, mereka akan hidup berjiran. Joshua mencari tahu bagaimana Fish dan anak-anaknya berpindah. Fish menyatakan dia mungkin akan minta bantuan Haidir. Joshua ingin tahu apakah hubungan sebenar Fish dan Haidir. Dia heran, setiap kali Fish menyebut nama lelaki itu, riak wajah Fish berubah, sukar untuk digambarkan, tetapi Joshua sadar diri, dia tidak berhak mencampuri urusan pribadi Fish. Fish dan anak-anaknya berpindah ke lot 612, mereka sibuk mengemas barang, ada Haidir datang membantu. Joshua muncul di muka pintu, coba menghulurkan bantuan tetapi Fish tolak. Joshua beri Fish pilihan, jika masuk kerja esok pagi gajinya akan dinaikkan, tetapi jika teruskan cuti, dia tidak akan naikkan gaji. Seperti biasa, Fish banyak menyoal sebelum menerima tawaran Joshua, dan akhirnya Fish bersetuju masuk kerja esok hari. Selepas Joshua beredar, Haidir meluahkan keraguannya terhadap niat Joshua membantu Fish, dia merasa Joshua ada niat lain. Fish menjelaskan, Joshua sudah ada teman wanita yang lebih muda, lagipun tiada lelaki yang sudi menerima dia sebagai pasangan hidup, ada 4 orang anak perlu ditanggung. Jawaban Haidir buat jantung Fish berdetak laju.
Haidir menegaskan, dari dulu lagi dia dapat menerima Fish dan 4 orang anaknya. Fish coba menyadarkan Haidir, lelaki itu akan berkahwin tidak lama lagi, tetapi reaksi Haidir nampak macam memberi harapan untuk mereka bersama sebagai pasangan suami istri. Haidir beredar balik ke pejabat, Fish masuk ke bilik air, coba meredakan detak jantungnya yang berdegup laju. Hari pertama bangun di lot 612, Fish sangat selesa, karena berpeluang tidur di atas katil sendiri. Dia sibuk menyiapkan sarapan, dan anak-anak mencadangkan mengajak Joshua bersarapan bersama. Fish tidak bersetuju, lagipun tidak sesuai mengajak orang bersarapan pagi-pagi buta. Faik tidak menghiraukan Fish, dia bergerak laju ke depan rumah Joshua, mengajak Joshua ke rumah sarapan bersama. Anak-anak memerli Joshua dan Fish, lagak mereka nampak macam berada di pejabat. Hari Sabtu, Joshua ikut Fish dan anak-anaknya pergi mandi di kolam renang. Ketika itulah Joshua tahu kisah Shaina, Shaila dan Syairil. Fish menjelaskan, sejak kecil lagi dia dan kakaknya sudah menjadi anak yatim piatu. Mereka tinggal di rumah nenek, dan rumah nenek pula bersebelahan dengan rumah ibu bapak Akma, kakak angkatnya. Ibu bapak Akma guru sekolah di sekolah Fish dan kakaknya belajar, mereka sudah dianggap macam anak kandung, yuran sekolah dan bayaran lain akan dibayar oleh ibu bapak Akma. Banyak jasa orang tua Akma pada Fish dan kakaknya. Ketika Akma dan Syariman berkahwin, Fish jadi pengapit, dan ketika Akma bercerai, Fish masih lagi rapat dengan Akma. Selepas bercerai, bekas suami Akma berhijrah ke Jepun, dan bekerja di situ. Fish menjawab persoalan Joshua, yang ingin tahu bagaimana Fish boleh menjadi penjaga 3 beradik, dan bagaimana ibu bapak anak-anak tersebut meninggal dunia. Fish menjelaskan, Akma dan seluruh ahli keluarganya terlibat dalam kemalangan, tiada siapa yang terselamat kecuali Syairil. Kedua kaki Syairil tidak berfungsi, nasib baik Syairil duduk di bahagian tengah bus ekspres. Shaina dan Shaila terselamat, mereka menumpang kereta Fish bersama Faik. Mereka sebenarnya hendak menghantar rombongan Meminang untuk adik lelaki Akma. Akma dan Syairil juga menumpang kereta Fish, tetapi ketika berhenti di ruang rehat, Syairil mengajak ibunya naik bus ekspres. Shaina dan Shaila terlalu bising. Fish, Shaila, Shaina dan Faik terselamat, mereka bergerak 30 menit lewat, kebetulan ketika itu Faik buang air besar dan menangis. Fish dan anak-anak melihat kemalangan berlaku, Shaina dan Shaila meraung dan menangis memanggil Akma. Mereka juga mau turun dari kereta mendapatkan Akma, tetapi bus sudah dikosongkan, semua mangsa sudah dihantar ke hospital berdekatan. Selepas berbincang dengan Syariman, Fish bersetuju jadi penjaga anak-anak Akma. Syariman tidak rapat dengan anak-anak, keluarga Syariman juga tidak sanggup menjaga anak-anak Akma, masing-masing ada komitmen. Fish mengaku, dia tidak pernah dipaksa, dan tidak pernah paksa diri untuk jadi penjaga anak-anak Akma, dia tidak sanggup serahkan anak-anak pada orang lain. Joshua ingin bertanya pasal ibu kandung Faik, tetapi kemunculan Leona menamatkan perbualan. Leona dan Joshua teruskan perbualan. Fish pula beredar ke kolam, sibuk melayan Karena anak-anaknya. Fish mengajak Faik melawat Farahani, ibu kandungnya, di penjara Kajang. Faik berbual dengan ibunya mengenai Leona dan Joshua yang berpelukan. Fish menjelaskan Joshua bukan orang Islam seperti mereka. Fish menjelaskan pada kakaknya tentang pembaikan rumah. Kak Siti akan menanggung kos baik pulih, karena kebakaran berpunca dari rumah jirannya itu. Fish berbual mengenai Ravenna, dia sebenarnya tidak ingat siapa rakan sepenjara kakaknya itu, dia hanya berpura-pura ingat setiap nama yang Farahani sebut setiap kali berbual. Faik juga ada sampaikan pada ibunya, Haidir akan berkahwin. Farahani memandang Fish, dia tahu adiknya menaruh perasaan pada Haidir. Fish menjelaskan, Haidir akan berkahwin dengan wanita pilihan keluarganya. Dia akan bertunang dalam tempoh 3 bulan, dan akan berkahwin hujung tahun nanti. Fish menegaskan dia oke, dia sadar diri, dia terlalu tua, tidak kaya, dan ada anak perlu ditanggung. Fish membetulkan kenyataan, dia risau Farahani salah faham. Fish menegaskan, dia tidak pernah anggap anak-anak jagaannya satu beban, tetapi dia tidak tahu pendapat orang lain, Haidir berhak bahagia dan berkeluarga. Farahani mempersoalkan, mengapa Fish tidak berterus terang, mengapa perlu tunggu Haidir meluahkan perasaan. Fish menjawab, semua sudah terlambat, dia mau lupakan semuanya, bila anak-anak besar dan sudah bekerja, anak-anak boleh menjaga Fish yang masih bujang sampai akhir hayat. Farahani yakin Fish akan temui kebahagiaan suatu hari nanti. Fish kata diyakini bahagia, tetapi sebenarnya Fish tidak pasti dia benar-benar bahagia, atau sekadar sedapkan hati sendiri.
Leona dan Joshua berjanji temu hendak tonton film di Pawagam, tetapi tidak jadi. 10 menit sebelum tayangan film, mereka bertengkar dalam kereta. Leona ajak bincang pasal kawin, Joshua tidak mau. Dia anggap masa dan tempat tidak sesuai berbincang tentang perkara itu. Leona tanya jika Joshua mau berkawin dengannya, dan Joshua menjawab, dia mau berkawin dengan Leona, tetapi tidak ada kesungguhan dalam jawaban yang diberikan. Leona beri pilihan, mau teruskan perbincangan atau hantar dia balik ke rumah. Joshua hidupkan enjin kereta, dan menghantar Leona balik ke rumah. Selepas puas tenangkan Faik, Fish duduk sendirian di tepi kolam renang. Joshua melihat dari rumah, dan datang ke situ membawa 1 tin kopi. Mereka pun berbual. Fish agak terkejut Joshua tahu ibu kandung Faik di penjara. Faik beritahu di hari pertama pertemuan mereka. Fish belum bersedia berkongsi puncak kakak kandungnya dipenjarakan. Hatinya hancur setiap kali teringat tragedi buruk itu. Joshua tidak keberatan kongsikan pertengkarannya dengan Leona. Joshua mengaku dia tidak terfikir mau berkahwin. Dia puji Leona teman wanita yang baik. Fish bertanya, mengapa Joshua tidak mau berkahwin? Tetapi lelaki itu memberikan jawaban sama seperti Fish. Dia belum bersedia berkongsi puncak tidak mau berkahwin. Hatinya hancur remuk setiap kali teringat perkara itu. Selepas berbual panjang, mereka pun naik atas, masuk ke rumah masing-masing. Joshua bersarapan bersama dengan Fish dan anak-anaknya di lot 612. Joshua melihat Fish macam orang mabuk. Rupanya Fish tidak boleh minum kopi. Sukar hendak lelapkan mata setiap kali minum kopi. Joshua takut berlaku sesuatu jika Fish memandu kereta. Dia mau Fish tidur, dia akan menghantar anak-anak ke sekolah. Fish coba menghalang, dia beri amaran tentang perangai luar biasa anak-anaknya. Joshua tidak kisah dan berkeras akan menghantar anak-anak ke sekolah. Dalam perjalanan ke sekolah, Joshua layan kemauan anak-anak jagaan Fish. Faik menangis mahukan Milo, Shaina dan Shaila bergaduh, main ugut bongkarkan skandal Shaina pada Muhaimin, dan Syairil hendak ketandas. Akibatnya mereka semula terlewat ke sekolah. Joshua terpaksa turun minta maaf dengan Cikgu. Sampai di pejabat, Fish minta maaf bagi pihak anak-anaknya. Joshua seronok layan telata anak-anak, walaupun kadang-kadang terasa hendak menengking. Fish menjelaskan, Haidir yang akan jemput anak-anak dari sekolah, tetapi dalam masa sama Fish merancang mencari bus sekolah, yang sediakan kemudahan untuk orang kurang upaya. Haidir akan kawin dan bakal pindah ke Australia. Joshua izinkan Fish jemput anak-anaknya dari sekolah, tetapi Fish perlu ke bank uruskan gaji pekerja. Joshua suruh Fish hubungi Haidir, tidak perlu jemput anak-anak, Joshua akan ambil anak-anak dari sekolah tengah hari nanti. Mulanya Fish coba menolak, namun tiada sesiapa yang dapat menolak permintaan Joshua. Menjelang tengah hari, Haidir muncul di pejabat Fish. Dia mengajak Fish keluar makan tengah hari. Dia akan hantar Fish ke bank selepas makan. Haidir mempersoalkan, mengapa Fish seperti mengelak darinya, mengapa perlu mencari bus sekolah, dan mengapa selalu tidak membalas message darinya. Fish menjelaskan, dia sibuk. Siapkan piata gaji pekerja, tempat tinggal barunya juga jauh dari tempat kerja Haidir, sebab itulah dia perlu mencari bus sekolah. Fish juga menjelaskan, tidak lama lagi Haidir akan berkahwin, pasti ibu dan bakal istrinya tidak senang melihat Haidir menghabiskan masa membantu menguruskan anak orang lain. Jawaban Haidir buat Fish rasa riang. Haidir menegaskan, dia mungkin tidak jadi kawin dengan wanita pilihan ibunya. Haidir mengaku mungkin dia sukakan orang lain. Ketika Fish tanya siapakah wanita pilihan Haidir, lelaki itu tidak menjawab. Dia alihkan topik, kononnya makanan yang dipesan terlalu masin. Hati Fish berbunga-bunga, nampak macam dia masih menaruh harapan mau menjadi istri Haidir. Joshua jemput anak-anak dari sekolah. Dia tidak balik ke pejabat, dia membawa 4 orang anak-anak jagaan Fish menonton film Boboiboy Boy di Pawagam. Joshua tunggu di kerusi luar surau ketika anak-anak sholat. Dia rasa agak janggal, selama ini keluarganya tidak menganut apa-apa agama. Jeremy menekankan konsep diri sendirilah yang tentukan takdir hidup. Joshua mengabaikan panggilan Leona ketika hendak masuk ke dalam Pawagam. Selesai menonton wayang, Joshua mengajak anak-anak jagaan Fish bermain di pusat rekreasi. Shaila, Faik dan Syairil bermain jumper car. Manakala Shaina dan Joshua berbual, Joshua nasihat Shaina setiap ada yang satu. Shaina menjelaskan pendapat Joshua berbeza dengan Fish. Fish lebih suka Shaina fokus belajar. Shaina juga mendedahkan, Fish menanti luahan cinta dari Haidir, tetapi tidak kesampaian. Haidir memilih wanita lain. Shaina menegaskan,
Rutin harian Fish berubah selepas menjaga mereka berempat. Fish banyak meluangkan masa bersama mereka dan Haidir. Shaina juga kata, Fish sebenarnya pandai menyanyi. Fish selalu keluar bersama Akma dan Farahani di masa lalu. Jauh di sudut hati Joshua, dia ingin bertemu versi Fish pandai bernyanyi, tidak seperti versi Fish masa kini yang sentiasa letih. Joshua membawa anak-anak jagaan Fish pulang rumah. Faik ucap terima kasih, karena sudi membawa mereka berhibur. Joshua sangat lapar, ketika ingin memesan makanan, dia membaca message Leona, rasa serono bertukar geram, Leona memutuskan hubungan mereka, Leona penat rasa tidak dicintai, dia berhak mendapat pasangan yang lebih baik. Sejujurnya, Joshua sedikit pun tidak sakit hati atau terluka selepas Leona memutuskan hubungan. Joshua balas message, ucap gembira mengenali Leona, wanita itu membalas, Joshua pasti akan menyesal, dan seketika itu juga rasa lapar Joshua tiba-tiba hilang. Tepat pukul 9 malam, Joshua terjaga dari tidur, dia turun ke kafe di lobi karena terlalu lapar. Dari jauh dia melihat Fish dan Haidir berbual mesra, senyuman Fish kelihatan sangat manis dan nampak malu-malu. Joshua coba mengelak tetapi Fish memanggil, Fish kata Haidir hantar burger, dan mereka duduk minum sekejap. Haidir tidak senang, ketika tahu Joshua ajak anak-anak keluar tengok wayang dan bermain, kononnya hari Isnin ialah hari yang memenatkan, dia bimbang rutin harian anak-anak terganggu. Fish tidak mau Joshua terasa dengan pernyataan Haidir, dia minta maaf bagi pihak Haidir, kononnya Haidir sudah seperti ayah untuk anak-anak jagaannya. Secara tiba-tiba, Haidir mencadangkan anak-anak mula memanggilnya dengan panggilan ayah dir. Fish tidak mau, risau dia sukar mencari suami jika orang salah faham. Depan Joshua, Haidir berkata, dia mungkin tidak mau Fish berkahwin, wajah Fish bertukar merah mendengar ayat yang Haidir ungkapkan. Joshua berdeham dan Fish malu-malu, Joshua minta diri untuk membeli makanan. Ketika hendak naik ke tingkat atas, Joshua terpandang Fish duduk bersendirian, Joshua menyapa, Haidir sudah balik rumah, Fish masih duduk menghabiskan air minuman. Joshua tanya jika Fish sudah mencari bus sekolah untuk anak-anaknya, Fish menjelaskan Haidir bertegas akan jemput anak-anak dari sekolah. Fish juga menyatakan, Haidir mungkin tidak jadi kawin. Perasaan Joshua tidak selesai ketika mendengar pernyataan yang Haidir tidak jadi kawin. Dia sendiri tidak pasti apakah perasaan yang sedang dirasakannya ketika itu. Sebenarnya Joshua mau buat Fish sedar, yang Haidir ada agenda tersembunyi, tetapi dia sadar hubungan mereka tidaklah sampai perlu mencampuri urusan pribadi masing-masing. Keceriaan Fish terpancar ketika masuk pejabat keesokan paginya, Nabila juga bertanya mengapa Fish kelihatan sangat ceria, Nabila meneka, mungkin Fish bermain cinta dengan Joshua. Fish menafikan, dia ceria karena anak-anak tidak buat perangai, dan dia dapat masuk kerja lebih awal. Lagipun, Joshua sudah ada teman wanita, tidak mungkin pekerja seperti dia menjalin hubungan dengan majikan. Nabila sampaikan satu berita yang buat Fish terkedu, Joshua sudah putus cinta dengan Leona. Fish heran sebab tiada kesedihan terpancar di wajah Joshua, dia juga bergurau ketika menghantar sarapan di bilik pejabat Joshua. Fish pelik mengapa Joshua tidak kongsi berita itu padanya, tetapi cepat-cepat Fish sadarkan diri sendiri, dia tidak patut masuk campur urusan pribadi orang lain. Fish buat seperti biasa, tidak tanya pasal kehidupan pribadi Joshua. Fish mempelawat Joshua datang makan malam di rumahnya pukul 9 malam nanti, dan Joshua bersetuju. Joshua panik ketika menerima satu panggilan, dia turun ke bawah, dan mendapati cermin keretanya pecah. Fish menyusul turun ke bawah, coba menenangkan Joshua. Berdasarkan kenyataan pengawal keselamatan, Joshua yakin Leona yang pecahkan keretanya. Fish tertanya-tanya mengapa Leona bertindak begitu selepas Joshua menjelaskan, Leona yang memutuskan hubungan mereka. Joshua buka message perbualan dengan Leona di teleponnya, Fish baca dan Fish berpendapat, sangat wajar jika Leona marah. Leona menghabiskan masa mudanya bersama Joshua, dengan harapan hubungan mereka sampai kawin. Fish juga salahkan Joshua karena beri harapan pada Leona, seolah-olah mereka akan hidup bersama sampai akhir hayat. Respons Joshua buat Fish lari naik ke pejabat, Joshua samakan situasinya dengan Haidir. Joshua mempersoalkan, apakah Haidir ada berjanji pada Fish dia tidak akan berkahwin, apakah Haidir sudah beritahu keluarganya tentang keputusan tidak mau berkahwin, dan apakah Haidir sudah terus terang dengan keluarga, dia akan kawin dengan Fish, dan apakah keluarga Haidir sanggup terima anak-anak jagaan Fish. Malam pun tiba, Joshua terkejut Shaina menjemputnya makan malam di rumah.
Joshua anggap Fish batalkan jemputan makan malam, selepas ketelanjuran kata-katanya mengenai Haidir. Sejak kejadian siang tadi, Fish dan Joshua tidak lagi berkomunikasi, tetapi Fish masih lagi menunaikan tanggung jawab sebagai pembantu pribadi. Shaina menjelaskan, Fish pening kepala dan tidur awal malam itu, makanan sudah disediakan selepas maghrib. Di meja makan, Joshua menjelaskan dia ada berkata sesuatu yang mungkin membuat hati Fish sakit. Shaina menenangkan Joshua, dia meyakinkan Fish bukanlah wanita pendendam, tidak lama lagi pasti Fish akan maafkan Joshua. Joshua masih sarapan di rumah Fish, walaupun mereka masih tidak berkomunikasi. Selama seminggu Joshua menggunakan pelbagai cara, untuk membuat Fish bercakap dengannya seperti biasa, tetapi semuanya tidak berjaya. Hati Fish masih terlalu sakit, mengingat ayat yang Joshua ungkapkan tentang Haidir. Fish juga sedih karena statusnya sebagai ibu kepada 4 orang anak dipersoalkan. Fish tahu dan sadar, hanya Haidir yang boleh menerima anak-anaknya, dia tahu keluarga Haidir tidak mau menerima anak-anak jagaannya. Fish menyesal telah masuk campur dalam urusan Joshua dan Leona, mungkin sebab itulah Joshua berani masuk campur dalam urusan pribadinya. Fish bertekad mau betulkan semula keadaan, dia akan menganggap hubungan dengan Joshua sekadar pekerja dan majikan. Sebenarnya, Fish anggap ada betulnya pernyataan yang Joshua berikan, dia buat keputusan untuk bertanya secara langsung, tentang status hubungan mereka pada Haidir. Fish dan Haidir makan di kafe lobi Pangsapuri. Fish tanya apakah sebenarnya hubungan mereka berdua, apakah Haidir sudah terus terang dengan keluarganya, yang dia mau batalkan perkawinan. Fish juga ingin tahu, apakah Haidir boleh menerima dia dan anak-anaknya. Walaupun Haidir ada menjelaskan tentang ibunya yang tidak pernah bercakap buruk pasal Fish, ia masih tidak dapat buat Fish yakin. Jawaban Haidir buat Fish ragu-ragu. Haidir tuduh Fish meragui keikhlasannya. Fish beredar tinggalkan Haidir, lelaki itu tidak mampu mengungkapkan ayat yang diinginkan. Fish sebenarnya mau Haidir mengaku cintakan dia, mau Haidir berjanji akan kawin dengannya dan pujuk ibu terima anak-anaknya. Joshua duduk sendirian di tepi kolam di malam hari, dia berharap Fish ada di situ. Joshua tidak mau minta maaf pada Fish atas ketelanjuran kata-katanya, bagi Joshua semua yang dinyatakan pasal Haidir memang betul. Joshua membaca email dari Jeremy. Jeremy mempersoalkan tindakan Joshua putus dengan Leona. Joshua dianggap anak tidak berguna. Joshua tutup telepon dan buang ke dalam kolam. Dia sadar isi dalam telepon banyak dokumen penting, dia terjun mengambil semula telepon dan naik ke rumah. Joshua rendam teleponnya dalam beras, hidungnya tidak berhenti bersin. Fish masuk office bersama sarapan kegemaran Joshua. Sampai tengah hari Joshua tidak masuk office. Fish coba telepon berkali-kali tetapi tidak diangkat. Fish memastikan jadwal kerja Joshua pada Nabila, dan ketika tahu Joshua tidak perlu hadir mana-mana mesyuarat, waktu rehat tengah hari Fish bungkus semula sarapan yang dihidangkan di atas meja. Dia membawa sarapan datang ke Pangsapuri. Berkali-kali dia membunyikan loceng rumah Joshua, dan lelaki itu muncul depan pintu dalam keadaan agak teruk. Joshua menjelaskan dia tidak datang office sebab sakit. Fish panaskan sarapan dan dijadikan makanan tengah hari. Fish juga memanaskan teh halia dan memastikan Joshua sudah makan obat. Joshua tidak mau ke klinik, penat menunggu giliran. Joshua coba menghalang Fish kembali ke office, tetapi Fish perlu ada di office gantikan Joshua. Sebelum beredar, Fish minta kunci pendua. Shaina akan datang ke situ untuk sediakan makanan. Selama 3 hari Joshua demam, Fish menjadi peneman dan sediakan makanan. Anak-anak juga rajin melawat Joshua selepas waktu sekolah. Pagi Sabtu, Fish membawa anak-anak mandi kolam renang. Sebelum bertolak, Fish sempat masuk rumah Joshua sediakan makanan dan kemaskan rumah majikannya itu. Joshua pura-pura tidur, wangi bedak yang Fish pakai mengingatkan dia kepada ibunya. Ibunya menggunakan bedak yang sama seperti Fish. Fish dan Faik beredar menuju kolam renang. Selepas selesai membantu Joshua menguruskan rumah, Faik jemput Joshua ikut sekali ke kolam renang jika sudah pulih dari sakit. Hari Ahad, Fish membawa Faik melawat ibu kandungnya di penjara Kajang. Fish ada bercerita tentang Haidir tidak jadi kawin dan Fish maukan kepastian tentang hubungan mereka. Fish tidak pasti berapa lama lagi tinggal di Pangsapuri, tidak pasti sampai bila Joshua akan beri muka padanya. Selama ini, Fish anggap dia ada sesuatu dengan Haidir, tetapi rupanya ia tidak pasti. Fish mengaku pada kakaknya, dunianya penuh dengan ketidakpastian. Fish maukan kebahagiaan yang mudah, dia bukan lagi gadis 20-an yang suka dipujuk bila merajuk, dia bosan memikirkan hati dan perasaan. Farahani heran,
Mengapa Haidir tidak luahkan perasaan cinta pada adiknya selepas memberi harapan? Panjang lebar nasihat Farahani pada Fish, kepastian memang penting untuk kesehatan mental, lebih penting untuk ada akal pikiran dan hati yang tenang dan aman, berbanding mencari kebahagiaan daripada orang lain. Dia tahu Fish sedar apa yang akan berlaku bila terlalu bergantung dengan orang yang salah. Farahani tidak mau nasib hidup Fish sama sepertinya. Balik dari penjara, Fish berusaha tenangkan Faik. Begitulah rutin yang akan Fish lakukan, setiap kali membawa Faik melawat ibunya di penjara Kajang. Selepas Faik tidur lena, Fish mencapai telepon bimbitnya, melangkah keluar rumah, menuju ke kolam renang. Fish memilih suasana gelap malam untuk tenangkan pikiran. Joshua nampak Fish di tepi kolam renang, dia turun membawa bersama air bunga untuk Fish. Joshua ingin tahu apa yang Fish dan Farahani bualkan di penjara. Fish menjelaskan perbualan mereka sama macam adik-beradik lain. Mereka berbual pasal warden penjara, siapa masuk penjara, siapa keluar penjara, rayuan siapa yang ditolak, dan mereka juga ada cerita pasal Haidir. Joshua sukar memahami perbualan antara adik-beradik. Sejak keluar dari syarikat, dia tidak pernah lagi berbual dengan Jason. Jen juga sibuk bekerja di luar negara. Fish teringat semula ketika datang ke rumah Haidir, dia membawa 4 orang anaknya merayakan sambutan hari raya. Puan Masnah suka sindir Fish pasal anak-anaknya. Puan Masnah tidak mau Haidir membelanjakan uang gajinya untuk anak orang lain. Secara terang-terangan Puan Masnah menunjukkan dia sebenarnya tidak suka Haidir, terlalu membantu Fish dan 4 orang anak jagaannya. Fish juga ada kongsikan pada Joshua, kisah Haidir putus dengan Dayah, teman wanita terakhir Haidir. Mereka putus karena Dayah tidak tahan. Haidir lebih banyak meluangkan masa bersama Fish dan 4 anaknya. Joshua ada bertanya, mengapa pentingnya Haidir dalam hidup Fish, dan Fish menjelaskan, ketika semua kawannya menjauhkan diri selepas Farahani dimasukkan ke penjara, dan ketika Akma meninggal dunia, hanya Haidir yang setia bersamanya. Fish tidak menafikan, dia ada membayangkan akan berkawin dengan Haidir, tetapi Haidir tidak pernah menyatakan perasaannya padanya. Fish sendiri tidak tahu apakah perasaan sebenar Haidir terhadapnya. Selepas berbual panjang, Joshua dan Fish naik ke rumah masing-masing. Mereka sempat bergurau senda. Joshua bermonolog, timbul perasaan cemburu di hatinya ketika Fish berbual pasal Haidir, tetapi Joshua tidak pasti mengapa dia rasa seperti itu. Joshua menjemput anak-anak jagaan Fish dari sekolah. Dia rancang bawa anak-anak makan tengah hari sebelum menonton wayang. Rupanya selama ini, anak-anak sering mengajak makan di McDonald karena harga makanan di situ murah. Joshua memberi kebebasan pada anak-anak menentukan apa juga makanan. Syairil mencadangkan mereka makan di Molten. Arwah ibu kandung mereka sering mengajak mereka makan di Molten, tetapi Fish tidak pernah membawa mereka ke situ, karena harganya terlalu mahal. Mereka seronok menikmati makanan tengah hari, baju sekolah sampai terkena coklat. Joshua mau membelikan baju sekolah baru sebelum masuk ke pawagam. Joshua mau anak-anak memanggilnya Papa Josh, dan Syairil meneka Joshua sebenarnya sukakan Fish. Mereka pernah masuk ke rumahnya ketika Joshua sakit. Untuk mengambil kain di ampaian, Joshua mengigau dalam tidur, memanggil nama Fish. Joshua enggan menjawab soalan anak-anak jagaan Fish. Dia menyuruh mereka cepat habiskan makanan dan pergi sholat, minta Tuhan ampunkan dosa karena sudah memfitnah Joshua. Joshua menghantar anak-anak Fish agak lewat, mereka terperangkap dalam kesesakan lalu lintas. Setibanya di lot 612, Joshua kelihatan agak pelik, dia tidak banyak bercakap dan tidak memandang Fish. Dan Fish coba mencari tahu, jika anak-anaknya menyusahkan, Joshua menegaskan semuanya baik-baik sahaja. Fish jemput Joshua makan malam bersama dan Joshua bersetuju. Ketika makan malam, Faik menceritakan alur cerita film yang mereka tonton. Joshua berdiri, dia menjelaskan ada kerja yang perlu diselesaikan, dia membawa bersama pinggan berisi nasi. Fish agak terkejut, dia minta Joshua habiskan makanan. Joshua bertegas untuk balik rumah. Dia sebenarnya terkejut melihat Fish menutup mata menikmati sup daging sambil berdesah. Selepas Joshua beredar, Fish minta anak-anak menjelaskan, jika mereka ada melakukan sesuatu yang membuat Joshua berkelakuan seperti itu. Shaina menegaskan, mereka tidak melakukan apa-apa. Shaina menasihati Fish pergi sholat, minta keampunan pada Tuhan karena sudah memfitnah mereka. Joshua tidak bersarapan di rumah Fish, dia belum bersedia berdepan dengan Shaina. Shaila dan Syairil, dia masih teringat Syairil menuduhnya suka pada Fish. Sebenarnya tujuan dia menyuruh anak-anak jagaan Fish memanggilnya dengan gelaran Papa Josh, ialah untuk membuat Haidir jengkel.
Jika Haidir rasa kedudukannya sebagai ayah pada anak-anak itu bakal dirampas, kemungkinan Haidir akan terus terang dengan keluarganya batalkan perkawinan, dan memilih Fish sebagai istri. Joshua mau memastikan Fish bahagia, jika keinginan menjadi istri Haidir menjadi kenyataan. Joshua akui dia anggap Fish kawan karib, mungkin sebab mereka introvert. Joshua serono Fish menunjukkan sikap sebenar ketika berdepan dengannya, ia membuktikan Fish sudah mempercayainya. Ketika waktu terluang, Joshua sibuk menguruskan anak-anak jagaan Fish. Dia mendengar masalah Shaina dan Shayla. Dia juga membawa Shairil ke lokasi penggambaran sebagai ganjaran selepas fisioterapi, dan mengajar Faik cara berenang dengan betul. Isu Papa Josh dan Joshua suka Fish juga sudah dilupakan oleh anak-anak, malah, Joshua juga yakin kekeliruan perasaannya terhadap Fish disebabkan Fish menjaganya ketika jatuh sakit. Fish berbual dengan Haidir di telepon. Fish kongsikan apa yang mereka telah bualkan. Haidir minta masa terus terang pada keluarganya. Ibu dan adik-beradiknya serono memilih lokasi majelis perkawinan. Haidir minta sedikit masa untuk sampaikan berita buruk pada keluarganya. Fish juga menjelaskan pada Joshua, masih tiada kepastian tentang perasaan Haidir padanya, semuanya dirasakan rumit. Joshua memberikan sepatah dua kata nasihat, yang membuat mata Fish berkaca-kaca. Joshua masuk ke bilik office, dia menerima message dari Leona, dia tergelak tatkala memandang message yang Leona kirim. Fish menemani anak-anak berenang di kolam renang, Joshua berkacamata datang ke situ. Joshua beritahu Fish mengenai Leona, bekas kekasihnya akan berkahwin dengan Chris. Leona pernah bercerita tentang Chris, rakan sekerja bekas teman wanitanya. Chris sudah lama menyukai Leona. Joshua menganggap Chris lelaki yang agak menakutkan. Fish menasihati Joshua datang berjumpa Leona. Hubungan mereka putus secara tidak baik. Fish bimbang Leona mau berkahwin, semata-mata mau membuktikan dia sudah lupakan Joshua. Fish bimbang Leona akan mempertaruhkan masa depannya bersama lelaki yang tidak dicintainya. Joshua tidak mau, berkali-kali dia coba menolak, tetapi akhirnya bersetuju berjumpa Leona, mengakhiri semuanya dengan baik. Joshua pergi berjumpa Leona di sebuah restoran, dia mengikuti cadangan Fish, memastikan pengakhiran yang baik. Dari jauh lagi, Joshua melihat Leona memakai baju dan gaun seksi, baju yang pernah Joshua sukai suatu ketika dulu. Sebelum Leona salah paham, Joshua lebih awal menjelaskan tujuan kedatangannya ke situ, dan Leona terlepas cakap, dari awal lagi dia mau keluar dari hidup Joshua, tetapi Jeremy, ayah Joshua, pernah bertemu dengannya, minta wanita itu bertahan dan berkahwin dengan Joshua. Jeremy juga mau Leona memujuk Joshua berpindah ke Pulau Pinang, dan uruskan perniagaan keluarga selepas mereka berkahwin nanti. Joshua menjelaskan, seseorang telah menyuruhnya datang berjumpa Leona. Keputusan untuk berkahwin beberapa minggu selepas mereka putus, sudah semestinya bakal menghancurkan hidup wanita itu. Leona akui kebenaran di sebalik kata-kata Joshua. Selepas dapat tahu tentang Jeremy, Joshua beredar meninggalkan Leona di restoran. Dia tidak menoleh ketika Leona memanggilnya. Seterusnya, Joshua balik Pangsapuri. Dia duduk termenung di tepi kolam renang. Dalam hatinya, dia salahkan Fish. Sepatutnya dia tidak perlu berjumpa Leona. Fish datang ke situ. Dia mendengar satu persatu cerita yang Joshua sampaikan, termasuklah masalah keluarga. Fish masih berpihak pada Leona. Menurut Fish, Leona tidak tahu konflik yang berlaku dalam keluarga Joshua. Sebagai wanita, sudah semestinya Leona bahagia ketika mengetahui bakal keluarga mertua menyukainya. Fish juga menjelaskan, dia tidak pernah memaksa Joshua berjumpa Leona. Joshua sepatutnya melakukannya dengan ikhlas, dan bila benar-benar sudah bersedia. Joshua menjelaskan pada Fish, dia sebenarnya pernah mencintai Leona, tetapi mungkin takut membawa perasaan cinta lebih mendalam. Joshua menjelaskan mengapa dia takut. Dia menceritakan kisah yang pernah dirahasiakan selama ini pada Fish. Joshua menceritakan tentang idolanya yaitu Louisa, ibu kandungnya. Louisa menjaga Joshua, Jen dan Jason tanpa bantuan pengasuh atau pembantu. Jeremy ayah kandung mereka, bukan seorang lelaki baik, dia curang dan menjalin cinta dengan banyak perempuan. Jeremy pernah skandal dengan guru kelas Joshua, juru cakap produk, setiausaha syarikat, dan banyak lagi. Louisa tahu kecurangan suaminya, tetapi memilih untuk terus bertahan. Ibunya sangat sayangkan suami dan keluarga, lagipun jika mau bercerai, ibunya tahu, dia tidak akan mampu dapatkan hak penjagaan anak-anak. Jeremy menentukan kehidupan anak-anaknya, dia malas mendapat rawatan di hospital, dan minta Jen ambil bidang perubatan. Walaupun tidak minat sains, Jen berjaya menunaikan keinginan ayah mereka.
Jason dipaksa ambil bidang pengurusan keuangan, Jeremy mau Jason uruskan keuangan syarikat, dan Jason mampu lakukan dengan baik, mungkin karena Jason memang berminat. Joshua dipaksa menjadi pewaris keluarga, kononnya anak sulung perlu meneruskan legasi, tetapi Joshua tidak mau sebab tidak pernah minat bisnis makanan dan minuman. Joshua juga menegaskan, dia gagal menjadi lelaki dewasa, ayahnya terlalu mengawal kehidupannya sejak dulu, ayahnya menentukan semua aspek dalam hidupnya. Joshua juga mendedahkan dia pernah bertunang, dan hampir berkawin suatu ketika dulu. Jeremy memilih anak rakan bisnisnya yaitu Kaye. Pada mulanya, Joshua tiada perasaan cinta untuk Kaye, tetapi lama-kelamaan Joshua sadar, dia cintakan Kaye dan mau wujudkan keluarga bahagia dengan wanita itu. Namun, semuanya berubah ketika Joshua tahu Kaye ada lelaki lain, Jeremy saman keluarga Kaye. Joshua terluka, Joshua salahkan Jeremy, andai saja perkenalannya dengan Kaye bukan disebabkan Jeremy, mungkin Joshua sudah berkahwin dengan Kaye, ada anak bersama Kaye dan masih menguruskan bisnis keluarga. Joshua mendedahkan punca yang membuatnya takut untuk berkahwin. Joshua bimbang akan menduakan istri seperti Jeremy dan Jason, bimbang tidak mampu setia dengan yang satu. Selesai sesi luahan hati Joshua, Fish mulai kongsikan kisah keluarganya, kisah Farahani, mama kandung Faik yang dimasukkan ke penjara. Farahani dipenjarakan atas tuduhan membunuh Alif, suaminya sendiri. Faik masih terlalu kecil sewaktu kejadian berlaku, tetapi Faik tahu ayah kandungnya sering menyakiti ibunya. 2 tahun selepas berkahwin, Alif diberhentikan kerja, syarikat tempat Alif kerja lingkup. Farahani bekerja setiap hari untuk membayar hutang rumah dan bil. Farahani serahkan duit bayaran bil pada Alif untuk diselesaikan, tetapi bayaran bil sentiasa tertunggak. Alif berlagak seperti seorang raja, Farahani perlu bekerja, uruskan rumah dan anak dalam masa sama. Tetapi Alif seorang lelaki yang suka putar belit, dengan orang luar, Alif selalu kata, Farahani tidak menyuruhnya kerja, kononnya dia suami yang sanggup korbankan kerjanya untuk menjaga anak. Hubungan Farahani dan Alif semakin renggang ketika kakaknya tahu, suaminya menggunakan duit yang diberi untuk berjudi dan berfoya-foya. Tetapi Farahani masih bertahan, dia sangat gembira ketika mengandung anak kedua, tetapi disebabkan tekanan, Farahani keguguran. Alif mendera Farahani dari segi mental, sampailah satu tahap, kakaknya memukul kepala suaminya menggunakan bingkai gambar perkawinan, semuanya dilakukan secara tidak sadar. Selepas kejadian, Farahani menghubungi Fish memaklumkan tentang kejadian yang berlaku, dan Fish suruh kakaknya hubungi polis dan ambulans. Fish rasa sangat bersalah, dia sering salahkan diri sendiri, puncak kakaknya dihukum penjara. Fish menjelaskan, walaupun Alif suami yang kejam dan tidak berhati perut, sifat itu tidak turun pada Faik. Faik seorang anak yang baik, menurut kata dan tidak pernah layan orang dengan buruk. Fish yakin Joshua juga tidak akan jadi seperti ayahnya. Joshua mampu menjadi lelaki baik, buktinya, Joshua sanggup keluarkan uang pribadi untuk membayar sewa pangsapuri. Joshua sayang pada anak-anaknya. Fish sudah lama tahu pangsapuri yang mereka tempati bukanlah kepunyaan Joshua. Fish nampak duit 1.200 keluar dari akun setiap bulan. Joshua seakan terpaku mendengar kata-kata Fish. Joshua sadar dia benar-benar sudah jatuh cinta pada Fish. Joshua luahkan masalah cintanya pada Apis, dan Apis sudah menjangkakan Joshua akan jatuh cinta pada Fish. Apis suruh Joshua kuatkan diri. Joshua jatuh cinta pada wanita yang suka pada lelaki lain. Joshua sehabis baik memendam perasaan, walaupun perlu berdepan dengan Fish ketika sarapan dan bekerja. Joshua mengandaikan Haidir mungkin dapat rasa, dia sudah jatuh hati pada Fish. Haidir kerap muncul di pangsapuri. Ruang dan peluang Joshua mendekatkan diri pada Fish dan anak-anaknya semakin jauh. Haidir selalu mengajak Fish makan malam, sanggup temankan Syairil fisioterapi, dan berbual dengan Fish ketika waktu rehat. Tetapi, Joshua heran jawaban Fish masih sama, Haidir masih belum luahkan perasaan, Fish kata semuanya rumit. Hari Jumat malam, Fish muncul depan pintu rumah Joshua, dia minta Joshua membantunya menjaga anak-anaknya tengah hari esok. Shaina perlu belajar berkumpulan, Fish perlu menghantar Shaina, dan tengok proses renovasi rumah di Kelana Jaya. Fish terpaksa minta bantuan Joshua, Haidir tidak dapat membantunya hari esok. Joshua setuju, dan senang hati ketika Fish menganggap dirinya hero penyelamat. Antara aktiviti yang anak-anak lakukan bersama Joshua ialah makan bersama, menonton Netflix dan berbual tentang reda, pasrah, tawakal dan juga sholat. Joshua nampak berminat berbual mengenai agama Islam,
dia juga ada kongsikan pada anak-anak jagaan Fish. Dia sebenarnya tidak pernah sholat, tidak menganut apa-apa agama. Anak-anak jagaan Fish mengubah panggilan Uncle Boss Mama kepada Papa Josh. Setibanya di rumah, Fish terkejut melihat anak-anak mengajar Joshua sholat. Dia juga terkejut ketika anak-anak memanggil Joshua Papa Josh. Anak-anak menonton television, Fish mengajak Joshua ke dapur. Dalam 2 minggu lagi mereka akan berpindah ke Kelana Jaya, rumah teres 2 tingkat hampir siap diperbaiki. Joshua menjelaskan, dia tidak kisah jika Fish dan anak-anaknya mau menetap lebih lama di Pangsapuri itu. Fish suka tinggal di situ, tetapi dia tidak mau membebankan Joshua, perlu mengeluarkan duit sebanyak 1.200 ringgit setiap bulan. Lagipun, Fish pegang kata-kata Haidir. Haidir pernah berkata, lebih baik Fish membawa anak-anaknya pindah sebaik sahaja rumah di Kelana Jaya selesai disiapkan. Haidir yakin lama-kelamaan Joshua akan rasa terbeban membantu Fish. Sebenarnya, jauh di sudut hati, Joshua belum bersedia melepaskan Fish dan anak-anaknya pindah keluar dari situ, tetapi, siapalah dia untuk menghalang. Joshua hanya berpesan, jika anak-anak mau berenang di kolam, dia akan membawa mereka semua. Joshua kembali ke rumahnya, tiba-tiba dia merasa amat sunyi. Selepas ini tiada lagi suara ceria anak-anak jagaan Fish memanggilnya Uncle Boss Mama atau Papa Josh. Selepas ini, Joshua tidak lagi berpeluang berbual panjang bersama Fish di tepi kolam renang. Mungkin hubungan mereka juga akan renggang, mungkin akan jadi seperti majikan dan pekerja. Joshua juga tidak menolak kenyataan, Fish akan berkawin dengan Haidir, dia mungkin akan dilupakan, dan dianggap tidak pernah wujud. Joshua menghubungi Apis, beritahu Lot Pangsapuri yang dihuni Fish, akan dikosongkan dalam masa 2 minggu lagi. Apis beri cadangan agar Joshua luahkan perasaan pada Fish. Cadangan Apis disokong Balkis dan Hanan, rupanya Apis pasang pembesar suara ketika berbual dengan Joshua. Balkis tegas berkata, suruh Joshua luahkan perasaan, tidak kisahlah diterima atau ditolak, paling tidak Joshua tidak dihantui penyesalan suatu hari nanti. Haidir dan Fish makan bersama. Fish rimas dan letih menghadap perangai Haidir, lelaki itu terlalu mengatur pelan perpindahan Fish dari Pangsapuri ke Kelana Jaya. Secara jujurnya, Fish lebih suka tinggal di Pangsapuri, ia memudahkan pergerakan Syairil, tidak perlu naik tangga, lift disediakan. Jika Fish orang kaya, sudah semestinya dia akan membeli lot 612, sebagai kediaman. Ketika Fish mempersoalkan tindakan Haidir nampak macam mau mereka pindah cepat, Haidir menjelaskan, jarak kediaman dan sekolah anak-anak jauh, ia menyukarkan dia menjemput dan menghantar anak-anak. Haidir juga buat pengakuan, dia sebenarnya cemburu dengan Joshua yang semakin rapat dengan anak-anak. Setiap kali berjumpa anak-anak, mereka selalu bercerita pasal Joshua. Haidir juga tidak senang dengan panggilan Papa Josh. Haidir juga menuduh Joshua sebenarnya menaruh perasaan pada Fish. Mulanya Fish menafikan, tetapi dia berkata, tiada masalah jika Joshua menaruh hati padanya, mereka sama-sama bujang. Haidir mempersoalkan tindakan Fish mengaku bujang. Haidir tidak dapat memberi kepastian dalam hubungan mereka, selagi urusan perkawinan yang sepatutnya dilaksanakan tidak dibatalkan. Haidir perlu sedikit masa lagi, untuk terus terang dengan keluarga. Fish menegaskan, dia seorang wanita yang tidak mampu sia-siakan masa, mungkin mereka tidak perlu mengejar sesuatu dalam hubungan, mungkin Haidir perlu kawin dengan wanita pilihan keluarganya, dan mungkin Haidir bukanlah jodohnya. Haidir persoalkan jika Fish sudah tawar hati padanya. Fish tegaskan, dia bukan tawar hati, tetapi mungkin memang mereka ditakdirkan menjadi kawan baik selamanya. Haidir menghentikan perbualan, mereka akan sambung berbincang kemudian. Haidir kata Fish mungkin terlalu letih sebab itulah pikir bukan-bukan. Haidir bangun dan tinggalkan Fish di restoran. Fish mengeluh panjang, sebenarnya dia tidak mau hubungan dengan Haidir hancur, tetapi dia sadar, dirinya tidak ada ruang menjadi wanita tamak. Dia berpikir untuk korbankan perasaannya pada Haidir. 2 minggu kemudian, malam sebelum pindah semula ke Kelana Jaya, Joshua mengajak Fish dan 4 orang anak jagaannya keluar berkaraoke. Mereka sangat seronok. Joshua juga membayangkan keseronokan yang dialami bersama anak-anak jagaan Fish beberapa jam yang lalu. Fish heran melihat Joshua. Beberapa hari yang lalu mood lelaki itu agak kurang baik, banyak termenung dan banyak berdiam. Joshua juga selalu beri kelonggaran pada Fish balik awal untuk mengemas barang. Pernah terdetik di hati Fish, mungkin Joshua tidak sabar mereka keluar berpindah. Tetapi keseronokan berkaraoke bersama, tiba-tiba membuat hati Fish keliru. Senyuman Joshua lembut dan manis seperti membuktikan kebenaran di sebalik kata-kata Haidir. Fish terfikir jika Joshua menaruh hati padanya.
Pagi Sabtu, Haidir bantu hantar barang-barang ke Kelana Jaya. Fish rasa canggung, mereka tidak banyak bercakap. Selepas perbincangan di restoran, Haidir tidak lagi kerap hubungi Fish jika tiada perkara penting. Di Kelana Jaya, Haidir jelaskan, dia sudah terus terang tidak mahu kawin seperti yang Fish mahukan. Haidir tidak mahu Fish pikir banyak pasal hal itu, dia akan uruskan dengan ibunya. Haidir juga berpesan, dia tidak akan putus asa perjuangkan hubungan dengan Fish, dan berharap Fish juga begitu. Haidir masih tidak luap perasaan. Fish anggap Haidir cemburu pada Joshua, karena majikannya itu rapat dengan anak-anaknya sejak tinggal selama 2 bulan di Pangsapuri. Fish terserempak dengan Puan Masna, di sebuah pasaraya ketika hendak membeli makanan. Puan Masna menjelaskan, Haidir telah batalkan rancangan perkawinan. Haidir tidak beritahu siapa wanita pilihannya, tetapi Puan Masna anggap Fish ialah wanita yang mahu Haidir kawini. Puan Masna menegaskan, jika Fish mau berkawin dengan Haidir, Fish perlu serahkan semula 3 orang anak jagaannya kepada ayah kandung mereka. Gaji Haidir tidak cukup untuk menanggung anak orang lain. Faik boleh tinggal dengan Fish, tiada pilihan lain karena Faik anak saudara Fish. Puan Masna mahu Haidir kawin dengan wanita yang boleh jaga makan minum Haidir, 100% masa untuk Haidir. Fish minta diri untuk siapkan makanan anak-anak. Fish tiba di lot tempat letak kereta Pangsapuri. Dalam kereta Fish sudah buat keputusan, jika dia disuruh memilih, sudah semestinya dia akan pilih anak-anaknya, dia tidak akan serahkan mereka pada ayah kandung, mereka tidak rapat dengan ayah kandung. Fish tidak mahu beritahu Haidir mengenai perbualannya bersama Puan Masna, dia tidak mahu merumitkan lagi keadaan yang sudah sedia rumit. Joshua mengetuk cermin kereta. Fish coba menahan air mata dari menitis. Fish menceritakan perbualan bersama Puan Masna pada Joshua. Joshua menyatakan, Fish sebenarnya boleh buat pilihan lain, dan Fish menegaskan dia akan memilih hidup membujang selamanya, menjaga dan membesarkan anak-anak jagaannya. Ketika mendengar Fish suka tinggal di Pangsapuri, Joshua telah memberikan kebebasan untuk Fish tinggal lebih lama. Dia tidak kisah bayar sewa untuk Fish dan anak-anak. Fish ucap terima kasih, dan Joshua kata dia ikhlas bantu Fish dan anak-anaknya. Pagi Ahad, Joshua biarkan Fish dan anak-anaknya balik ke Kelana Jaya tanpa meluahkan perasaan. Jauh di sudut hatinya, dia mahu Fish terus menetap di Pangsapuri, pilih dia dan cintai dia. Tetapi Joshua akui dirinya pengecut, dia tetap ucapkan selamat jalan dan berjanji akan lawat dan luangkan masa bersama. Di pejabat, Haidir tidak berhenti hubungi Fish. Joshua suruh Nabila jawab, beritahu Fish sedang mesyuarat bersama bos. Nabila sampaikan pesanan si pemanggil suruh hubungi dia semula selepas selesai mesyuarat. Fish tidak balas panggilan atau sambut panggilan. Haidir hantar message, dia ajak Fish keluar makan tengah hari sempena kepulangan ke Kelana Jaya. Fish menolak, dia perlu jemput anak-anak tengah hari nanti. Joshua telah buat perubahan baru, kaki tangan yang ada anak boleh keluar rehat lebih lewat. Untuk jemput anak-anak di sekolah, Joshua mahu bantu Fish untuk tidak terus terhutang budi pada Haidir. Fish membaca message balasan Haidir, lelaki itu menuduh Joshua ada niat menjauhkan dia dengan anak-anak. Anak-anak selalu sebut pasal Joshua ketika keluar dengan Haidir. Fish membalas, dia suruh Haidir beristighfar, dia tidak jumpa dan tidak balas message sebab sibuk bekerja. Anak-anak jagaannya juga bukan anak Haidir atau Joshua. Haidir tiada hak tentukan dengan siapa anaknya berbaik. 4 jam kemudian, Haidir hantar message, mengajak Fish keluar berdua di McDonald. Fish setuju. Tiba di tempat janji temu, Fish dan Haidir bersoal jawab. Fish coba sedarkan Haidir, selama ini Haidir tidak anggap Fish lebih dari seorang kawan. Sejak kemunculan Joshua, Haidir mula berubah, memberi harapan dan tiba-tiba suka luangkan masa bersama. Dulu Haidir tidak begitu. Haidir juga tidak pernah memikirkan perasaan Fish yang sudah lama menunggu lelaki itu. Dengan mudah dia memperkenalkan teman wanita baru, dan akan berkawin dengan pilihan keluarga. Hari pertemuan Fish dan Haidir, membuat Dimula sedar, debaran setiap kali bertemu Haidir tidak lagi dirasakan. Kini, Fish rasa jengkel dan rimas setiap kali bertemu Haidir. Haidir menuduh Fish tidak mahu perjuangkan hubungan mereka, kononnya sudah bertemu dengan lelaki kaya. Haidir tuduh Fish ingin mengejar Joshua. Fish menafikan tuduhan Haidir. Jauh di sudut hati Fish, dia menyesal mengubah hubungan persahabatan dengan Haidir menjadi hubungan yang tidak pasti, hubungan yang rumit. Macam biasalah, pertemuan berakhir tanpa penyelesaian. Haidir meninggalkan Fish duduk sendirian di meja restoran. Sejak pertengkaran di restoran, Haidir tidak lagi muncul dalam kehidupan Fish dan anak-anaknya.
Shaina dan adik-adiknya tidak suka jika Fish berkawin dengan Haidir. Sejak pindah di Pangsapuri, Haidir selalu message Shaina dan Syairil. Haidir ingin tahu apa yang Fish lakukan dengan Joshua, dan berapa kerap Joshua datang ke rumah. Semua pertanyaan Haidir seakan menuduh Fish melakukan sesuatu yang tidak bermoral bersama Joshua. Fish menutup rasa geram pada Haidir, dia tenangkan anak-anak, semuanya baik-baik saja, dan dia tidak terfikir mau berkawin dengan Haidir. Fish menyiapkan makan malam, dia menggoreng ikan, Fish sibuk berbalas message, dan tidak sadar ikan di kuali hampir hangus. Hubungan Joshua dan Fish semakin rapat, sudah beberapa hari mereka banyak menghabiskan masa saling berbalas message. Fish juga kongsikan rahasia Shaila semakin feminin, rupanya ada anak Hiran sebaya Syairil bernama Danish membuat Shaila malu-malu, dan berubah sikap. Joshua akan menggunakan Danish untuk mengusik Shaila. Joshua semakin tidak dapat mengawal diri, disebabkan terlalu berbalas message dengan Fish. Dia tidak menumpukan perhatian ketika mesyuarat. Joshua syak Nabila tahu sesuatu pasal dia dan Fish. Joshua perlu berhati-hati, dia tidak mau orang lain tahu tentang perasaannya pada Fish. Dia mau pastikan Fish orang pertama yang tahu. Hari Sabtu pun tiba, seperti yang dijanjikan Joshua mengajar Faik berenang. Sebelum itu dia ada bertanya bagaimana hubungan Fish dan Haidir. Fish menjelaskan, Haidir tidak lagi message dan tidak pernah membalas message. Haidir menghilangkan diri. Joshua teringat perbualan dengan Apis, dia tidak mau luahkan cinta, bimbang ditolak, tetapi hari itu Joshua memberanikan diri, dia mengaku sudah jatuh cinta, dan sayang anak-anak jagaan Fish. Lidah Fish keluh, dia minta sedikit masa untuk beri jawaban. Fish jadi tak tentu arah, sejak mendengar pengakuan cinta dari Joshua, Fish tidak dapat memberi sepenuh perhatian menguruskan rumah, anak-anak dan kerja di pejabat. Pukul 12 tengah malam, Joshua dan Fish saling berbalas message. Rupanya selama 33 tahun hidup di dunia, Fish tidak pernah mengalami situasi lelaki meluahkan kata cinta. Joshua ialah orang pertama, selama ini Fish selalu menganggap Haidir akan jadi suaminya, tetapi Haidir tidak pernah luahkan cinta. Joshua tidak mahu Fish beri jawaban untuk luahan cintanya, dia akan memikat Fish, dan mahu Fish buat keputusan, selepas usaha memikatnya berjaya. Joshua buat dengan baik, tunjukkan sikap mengambil berat, hantar message setiap pagi dan macam-macam lagi. Fish coba untuk tidak terkesan, tetapi sebenarnya Fish rasakan sesuatu setiap kali Joshua memandangnya, terasa sesuatu ketika Joshua menghantar message. Fish masih coba menafikan perasaannya pada Joshua, dia bimbang hubungan berubah menjadi rumit, seperti situasinya dengan Haidir. Joshua merasai kesukaran memikat wanita 30-an, setiap kali mengajak Fish keluar, banyak alasan diberikan, terutama sekali alasan anak-anak. Mereka hanya berjumpa di luar ketika hari Sabtu, sewaktu Fish mengajak anak-anak luangkan masa di kolam renang. Shaina mulai syak, ada sesuatu yang berlaku pada Joshua dan Fish. Seboleh-bolehnya Fish mahu merahasiakan niat Joshua mahu memikatnya, dia tidak mahu perkara menjadi rumit. Di pejabat, Fish menerima hadiah mahal dari Joshua. Fish tidak mahu Joshua beri hadiah mahal, selagi mereka belum bergelar suami istri. Joshua anggap kata-kata Fish petanda positif. Fish mungkin setuju jadi teman wanitanya, dia tidak mau membuang masa, dan Fish masih lagi tidak berikan sebarang jawaban. Fish coba baju dalam kereta, Haidir ketuk cermin, terbaca kat dalam beg hadiah, tuduh Fish curang dengan lelaki lain. Fish betulkan kenyataan, curang hanya boleh digunakan jika dia ada teman lelaki dan suami. Joshua majikan dan Haidir kawan baik, tiada istilah curang. Haidir hina Fish, tiada rasa hormat untuk perempuan macam Fish. Haidir hilangkan diri selama sebulan untuk tenangkan diri, datang semula untuk yakinkan Fish terima dia semula, tetapi semuanya sia-sia. Haidir tuduh Fish pilih kemewahan dari kejujuran. Fish suruh Haidir keluar, risau rasa hormatnya pada lelaki itu hilang. Haidir keluar, tidak mau hormat wanita macam Fish. Fish tarik nafas panjang, dalam diam dia meratapi persahabatan yang hancur musnah. Sejak berikan hadiah, Fish tidak lagi berkomunikasi seperti biasa dengan Joshua. Joshua tidak senang hati melihat perubahan yang berlaku. Fish hanya bercakap berkaitan kerja, dan elak pandang Joshua, dia juga kelihatan sugul sepanjang masa. Joshua menahan diri, tidak mau bertanya, risau Fish menolak untuk jadi kekasihnya. Joshua tidak mampu bertahan, dia hubungi Shaina, tanya jika Fish ada masalah. Shaina menjawab semua oke, cuma 2-3 hari ini Fish banyak termenung. Shaina menjelaskan, 3 hari lepas, dia ternampak kereta Haidir parkir depan rumah jiran.
Haidir tiada bertemu Shaina dan adik-adiknya. Fish tiada cakap apa-apa pasal Haidir. Joshua tidak sedap hati, bimbang Fish buat pilihan bersama Haidir dan menolak cintanya. Joshua buat keputusan bertanya, tetapi Fish sukar bersemuka dengan Joshua. Setiap kali dengar suara Joshua, tuduhan Haidir bermain di pikirannya. Fish wanita tamak, mahukan duit dan pentingkan diri. Joshua dan Fish mulakan perbualan dalam bilik pejabat. Fish beritahu semua perkara tentang ucapan Haidir. Fish dituduh curang dan pentingkan diri. Fish takut jika dia menerima Joshua, ia akan membuktikan kebenaran tuduhan tersebut. Joshua nasihatkan Fish untuk tamak, dan mula pikirkan diri sendiri. Selama ini, setiap keputusan yang diambil untuk kepentingan orang lain. Untuk kali ini, Joshua mahu Fish pikirkan diri sendiri. Air mata Fish menitis, dia terharu mendengar ayat yang keluar dari mulut Joshua, namun masih tiada jawaban jika dirinya sudi menerima Joshua menjadi kekasihnya. Joshua tidak memaksa, dia berikan banyak masa untuk Fish membuat keputusan. Dia juga hentikan usaha memikat wanita itu, untuk memberikan ruang membuat keputusan. Joshua rasa sangat sunyi, hari cutinya tidak dapat dihabiskan bersama Fish dan 4 orang anaknya. Shaina hantar message tidak dapat datang kolam renang. Fish perlu hadir mesyuarat persatuan ibu bapa di sekolah. Fish juga menghantar message, minta maaf jika tidak balas message dalam 2-3 hari, banyak perkara yang perlu difikirkan. Joshua coba terima apa juga keputusan, tetapi jika Fish menolak, dia ikhlas terima dan mulakan hidup baru. Joshua menyesal tiada pegangan agama, jika ada agama, dia boleh berdoa minta diberikan ketenangan. Joshua memutuskan untuk mencoba, dia menutup mata, berdoa pada Tuhan, minta ditunaikan apa yang diinginkan. Awal pagi Isnin, Fish tiba lebih awal di pejabat, senyuman manis sentiasa terukir di wajahnya. Fish pakai jaket merah jambu yang Joshua hadiahkan. Joshua anggap ia suatu petanda baik. Sepanjang hari, Joshua tidak berpeluang berbual dengan Fish. Joshua cemburu melihat Fish berbual mesra dengan rakan-rakan sekerja lain. Menjelang tengah hari, angin baik Joshua tiba-tiba hilang. Dia mendengar perbualan 2 orang pekerja di syarikatnya. Fish mahu berhenti kerja, kononnya mahu menukar angin, mencari syarikat yang menawarkan lebih banyak kelebihan. Mereka yakin Fish bertindak seperti itu demi 4 orang anak di bawah jagaannya. Dunia Joshua seakan terhenti, selepas mendengar berita mengenai Fish yang mahu meletakkan jawatan. Lebih mengecewakan Fish tidak beritahunya tentang perkara yang sangat penting itu. Joshua anggap Tuhan tidak tunaikan keinginannya, dia bertekad tidak akan menerima surat perletakan jawatan. Dia tidak dapat membayangkan hidup yang bakal dijalaninya, tanpa kehadiran Fish dan 4 orang anak wanita yang dicintainya. Fish masuk kerja semula selepas menjemput anak-anak dari sekolah. Keriangan Fish buat hati Joshua menjadi semakin panas. Dia anggap Fish sudah tidak sabar membuangnya dari hidup. Fish serahkan lukisan Faik. Joshua terharu melihat lukisan dirinya sedang mengajar Faik berenang. Kesabaran Joshua sampai ke penghujungnya. Dia mempersoalkan keputusan Fish mahu berhenti kerja. Joshua mengaku, dia pasti kecewa jika Fish menolak cintanya, tetapi tidak perlulah sampai hendak berhenti kerja. Fish menjelaskan semuanya secara terperinci. Dia perlu berhenti kerja, jika memutuskan mahu menjadi teman wanita Joshua. Dia tidak mahu rakan sekerja tidak selesa, takut rakan sekerja menganggap Joshua seorang majikan yang tidak profesional. Joshua tidak mahu Fish berhenti kerja. Dia mengirimkan email kepada semua kaki tangan dalam syarikat termasuklah Rasman. Semua pekerja tidak kisah jika Fish terus bekerja di situ. Para pekerja tidak mahu masuk campur dalam urusan pribadi majikan. Mereka hanya berharap gaji dibayar tepat masa, dan cuti tambahan jika perlu bekerja di luar negara. Malah, ada juga rakan sekerja menganggap Fish dan Joshua sudah lama berpacaran. Selesai urusan di syarikat, Joshua dan Fish memikirkan cara dan masa yang sesuai, untuk sampaikan berita percintaan mereka kepada 4 orang anak-anak Fish. Joshua juga kemaskini status perhubungan di media sosial, dari bujang kepada dalam hubungan cinta dengan Naila Farafisya. Joshua dan Fish umumkan hubungan mereka pada anak-anak, semua menerima dengan baik. Shaina siap cakap dia sudah dapat mengagak Fish akan berpacaran dengan Joshua. Fish tidak pasti sejak bila dia jatuh cinta pada majikan sendiri, tetapi ketika mendengar penjelasan Dato Kusyairi dan istrinya, tentang Joshua yang mahu kesepergaduhan Shaila dan Khalif ditarik balik, hati Fish terharu, rupanya sudah lama Joshua menjadi malaikat pelindung untuk anak-anaknya. Dato Kusyairi juga minta maaf bagi pihak Khalif. Anaknya itu telah berjanji tidak akan membuli Syairil. Fish juga minta maaf bagi pihak Shaila. Faik ada bertanya, bagaimana dengan Haidir? Fish menjelaskan,
Haidir masih lagi dianggap pacik, namun, anak-anak perlu meminta kebenaran jika mau keluar berjalan-jalan bersama Haidir. Joshua ada menyatakan hasrat mau menukar kereta, demi keselesaan anak-anak, tetapi Fish tidak bersetuju, mereka boleh menggunakan kereta miliknya, jika hendak keluar bersama anak-anak. Joshua memuji Fish wanita yang sangat baik, keputusan memilih Fish merupakan satu keputusan yang sangat tepat. Banyak yang berlaku sepanjang bulan pertama mula berpacaran dengan Fish. Joshua ajak Fish keluar dengan Rasman, bos kedua di Kuaci Media. Antara topik perbualan mereka ialah sejak bila mula berpacaran, dan bagaimana Joshua memikat Fish. Rasman tidak kisah mereka mau bercinta, dia nasihatkan Joshua kurangkan kelakuan yang membuat orang lain meluat. Joshua juga memperkenalkan Fish pada Apis dan Balkis, banyak topik yang mereka bualkan. Joshua juga menjawab soalan Balkis, dia mahukan 4 orang anak bersama Fish. Fish memperkenalkan Joshua pada Farahani, Joshua berbual dengan bakal kakak iparnya seolah-olah sudah kenal terlalu lama. Farahani berterima kasih karena Joshua muncul dalam hidup adiknya, dia mau Joshua jaga dan lindungi adiknya. Rasa teruja Joshua tiba-tiba hilang, dia menerima message dari Jen, adik perempuannya. Jen menulis, Jeremy mau bertemu dengan teman wanita baru Joshua. Joshua dan Fish saling berbalas message. Joshua menjelaskan ayahnya sudah tahu mengenai hubungan mereka. Joshua heran bagaimana ayahnya boleh tahu. Fish meneka, mungkin dari status Facebook, dan sekali lagi Joshua anggap dirinya bongok. Joshua menegaskan, dia tidak mau Jeremy masuk campur dalam kehidupan pribadinya. Fish tenangkan Joshua, mungkin ini waktunya yang tepat untuk berdepan dengan Jeremy. Perbualan berakhir, Joshua tidak membalas message Fish. Fish teringat perbualan dengan Joshua, Jeremy telah membuangnya dan tidak mendapat bahagian keuntungan syarikat selagi tidak kembali ke Pulau Pinang, uruskan semula syarikat keluarga. Joshua mengabaikan nasihat Fish untuk bersemuka dengan Jeremy. Joshua tidak membalas email, dan tidak menjawab panggilan dari Jeremy selama 2 minggu. Joshua terkejut melihat ayahnya muncul depan pintu pangsapurinya pada malam Jumat. Ayahnya mengutuk rumahnya seperti reban ayam. Joshua juga ada bertanya pasal kekasih baru ayahnya. Jen ada bagi gambaran pasal teman wanita ayahnya sama seperti pisau cukur lain. Jeremy tegas berkata, dia dan teman wanitanya sudah putus, dia sudah bosan meneruskan hubungan. Jeremy heran ketika tahu Joshua tidak lagi minum alkohol. Joshua berikan segelas air kosong pada Jeremy. Joshua enggan mendekati ayahnya. Jeremy mempersoalkan pilihan Joshua, sanggup masuk Islam mengikuti aliran agama Fish. Dia juga persoalkan 4 orang anak di bawah tanggungan Fish. Jeremy tegas berkata, dia tidak suka pada Fish, bimbang Joshua terpilih wanita gila harta. Joshua tegas mengatakan, Jeremy membuangnya sebagai anak, jadi apapun pilihan Joshua, ia tidak ada kaitan dengan Jeremy. Jeremy beredar dari rumah Joshua, dan Joshua bimbang Jeremy akan melakukan sesuatu pada Fish dan 4 orang anaknya. Joshua juga sadar, dia tidak dapat menghalang jika Fish mau berjumpa dengan Jeremy. Joshua bimbang jika Jeremy mengatakan sesuatu yang melukakan hati Fish. Joshua teringat kata-kata Farahani, Fish cenderung menyakiti diri sendiri jika terluka. Fish bukan jenis wanita yang melawan jika disakiti. Joshua tidak mau perkara seperti itu berlaku. Jeremy muncul di Kuaci Media. Joshua tidak berada di pejabat. Jeremy mau wanita bernama Naila Farafisya masuk ke pejabat Joshua. Jeremy tidak mau dipanggil encik atau pakcik, dia mau dipanggil tuan. Fish dan Jeremy tidak sempat berbual panjang. Joshua berlari balik ke pejabat. Fish cepat-cepat turun dan terserempak dengan Nabila di tangga. Rupanya Nabila yang telepon Joshua, memaklumkan tentang kehadiran ayah bosnya datang ke syarikat. Fish kata Jeremy seorang yang menakutkan. Nabila mengusik Fish, bagaimana mau menjadi menantu baik kalau takut pada mentua. Jeremy balik ke Pulau Pinang. Selepas Joshua janji akan bawa Fish bertemu ayahnya. Joshua berlari keluar mencari Fish, ingin tahu jika ayahnya ada berkata sesuatu yang menyakitkan hati. Fish kata semua oke, dia akui Jeremy memang ayah yang menakutkan. Fish akan buat persediaan sebelum bersemuka dengan Jeremy. Hari Sabtu, Fish dan anak-anaknya bersedia ke kolam renang, rancangan mereka tergendala seketika. Jeremy muncul di pintu pagar. Jeremy menjelaskan, dia datang sebab Joshua tidak tunai janji, mau bawa Fish ke Pulau Pinang. Fish minta maaf, Joshua tidak pernah beritahunya pasal itu. Fish juga memanggil Jeremy dengan gelaran datuk. Dia mempersilakan Jeremy masuk, mereka duduk di ruang tamu dan mulakan perbualan. Jeremy hina Fish dan 4 orang anaknya,
3 orang anak tidak dimahukan ayah mereka selepas ibu mereka meninggal dalam kemalangan, dan seorang lagi anak pembunuh. Ibu anak itu dimasukkan ke penjara atas tuduhan membunuh suami sendiri. Jeremy juga menuduh Fish menjalin hubungan cinta dengan Joshua, semata-mata mahukan uang dan harta warisan. Fish tepis semua tuduhan. Joshua pernah memberitahunya, Joshua sudah dibuang keluarga dan tidak akan dapat harta warisan. Fish suruh Jeremy tanya Joshua, apakah motif Joshua memilih bersama Fish dan 4 orang anaknya. Shairil sempat bergurau, Joshua ada meminjam uang seringgit darinya untuk membeli karipap, sampai sekarang uang seringgit masih belum dibayar. Jeremy minta kepastian, apakah Fish masih mau bersama Joshua atau mau memutuskan hubungan. Mereka berbeza agama, Jeremy tidak mau hidup Joshua merana. Fish menegaskan, dia tetap akan bersama Joshua. Depan tetamu Faik tanya, bila Jeremy akan pulang, mereka sudah terlambat hendak ke kolam renang. Jeremy kata anak-anak Fish tiada adab dan kurang ajar. Fish suruh Jeremy keluar dari rumah. Fish dan anak-anak ke kolam renang. Joshua sibuk berbual dengan Jen di talian. Jeremy sangat marah pada Fish, tetapi Jen suka Fish, mau berjumpa di hari cuti. Fish bersyukur, walaupun tidak disukai ayah Joshua, adik Joshua masih berada di pihaknya. Ia memudahkan jalan Fish untuk tetap pertahankan hubungan mereka. Fish nasihat Joshua coba berbaik dengan ayahnya. Dia menggambarkan hidupnya yang tidak pernah berpeluang mendapat kasih sayang seorang ayah. Ayah Fish meninggal dunia sejak dia masih kecil. Fish tidak mendesak Joshua bersatu atau kembali semula ke Pulau Pinang. Fish cuma berharap Joshua lupakan perbuatan ayahnya ke atas ibu atau mereka sebagai anak-anak. Joshua sukar kecapi kebahagiaan sebenar, jika hatinya masih dihantui dendam. Fish mau Joshua bahagia. Fish mengaku sangat cintakan Joshua. Untuk pertama kalinya Fish meluahkan perasaan sebenarnya terhadap Joshua. Ia membuat Fish malu-malu. Seminggu kemudian, Joshua menerima panggilan dari Jen. Ayah mereka dimasukkan ke hospital akibat serangan jantung. Jen tunggu Joshua datang di hospital. Sebelum bertolak, Joshua message Fish, maklumkan kejadian yang menimpa Jeremy. Selitkan ucapan aku cinta padamu di ujung message. Pukul 8 pagi Joshua tiba di hospital. Jen menjelaskan kejadian. Jeremy balik dari sebuah majelis. Dia mengadu sakit dada dan sesak nafas. Nasib baiklah ada Marisa. Marisa masuk ke bilik air, dan terus hubungi talian kecemasan. Joshua terkejut mengetahui umur Marisa yang terlalu muda. Boleh dikatakan Marisa sesuai jadi cicit Jeremy. Jen tidak mau Joshua berkata sesuatu yang buruk. Jika bertemu 4 mata dengan Marisa, mereka semua terhutang budi pada perempuan itu. Jika bukan karena Marisa, ayah mereka mungkin sudah lama menghembuskan nafas terakhir. Joshua masuk ke bilik rawatan, macam-macam ayat keluar dari mulutnya. Dia juga selitkan kata-kata yang selalu Fish ucapkan, tentang tanggung jawab. Sebelum melangkah keluar dari bilik rawatan, Joshua menegaskan, Jeremy boleh benci Fish, ada hak untuk cakap apa sahaja, tetapi walau apapun yang berlaku, mereka semua termasuklah Fish tetap sayang pada Jeremy. Jeremy ialah anggota keluarga. Sudah 2 hari Joshua berada di Pulau Pinang. Joshua kerap hubungi Fish. Dia terpaksa berada di Pulau Pinang untuk uruskan ayahnya. Jason sibuk urus bisnis keluarga, dan Jen ada banyak tanggung jawab, uruskan kerjaya, anak-anak dan suami. Rasman gantikan Joshua di syarikat. Joshua sempat bergurau, pastikan Fish tidak jatuh hati pada Rasman. Fish suruh Joshua fokus jaga Jeremy, tidak perlu risaukan dia atau syarikat. Joshua juga boleh hubunginya bila-bila masa sahaja. Mereka sempat luahkan kata cinta sebelum memutuskan panggilan. Sudah 2 minggu Joshua berada di Pulau Pinang. Fish begitu merindukannya. Dia habiskan waktu cuti berbual dengan Joshua di ujung talian. Joshua menjelaskan tugasnya di Pulau Pinang ialah untuk menemani ayahnya masuk tandas, dan dengar leteran si ayah. Jeremy juga sudah tidak banyak bercakap tentang kekecewaannya pada Joshua, atau kebenciannya pada Fish. Joshua tidak kisah jika si ayah tidak merestui hubungannya bersama Fish. Dia yakin Jen dan Jason suka Fish. Sokongan adik-beradiknya sudah memadai buat Joshua. Joshua juga membeli buku belajar sholat dan pasal agama Islam. Joshua juga mencadangkan, selepas kawin Fish boleh sambung belajar, dan kejar semula cita-citanya menjadi seorang pensyarah. Selepas menamatkan panggilan, Fish teringat semula perbualan bersama anak-anaknya. Mereka bercerita pasal Fish yang akan kawin dengan Joshua. Fish malu-malu mendengar pendapat anak-anak. Fish kembali ke alam nyata ketika melihat Syariman muncul depan pintu. Lelaki itu mencari 3 orang anaknya, yang kebetulan ketika itu keluar mengikuti aktiviti sekolah.
Pertemuan Fish dan Shariman menambahkan lagi konflik dalam hidup Fish. Lelaki itu tidak mau Fish berkahwin, atau menjalin hubungan cinta dengan lelaki lain, jika mau terus memikul tanggung jawab sebagai penjaga anak-anaknya. Fish ada ungkit pasal Haidir, Shariman mengecualikan Haidir, dia sudah cukup kenal Haidir. Shariman tidak berkenan dengan Joshua, dia juga tidak berminat mau berkenalan dengan Joshua. Joshua seorang lelaki bukan muslim, dia risau lelaki itu melakukan sesuatu pada dua orang anak gadisnya. Shariman juga memberi Fish dua pilihan. Pilihan pertama, Fish perlu berkawin dengannya, dan boleh terus menetap di Malaysia bersama anak-anaknya. Dan pilihan kedua, Fish berkawin dengan Joshua, anak-anak akan ikut Shariman balik ke Jepun, pendapatan bulanannya sudah stabil untuk menampung kehidupan anak-anak di Jepun. Fish ada coba bertanya pada anak-anak, jika mereka mau berpindah ke Jepun, namun, Fish tidak ada keberanian beritahu perkara sebenar, Shaina hanya memandang penuh kecurigaan. Sejak pertemuan dengan Shariman, Fish tidak lagi menjawab panggilan atau message dari Joshua, air mata menjadi penemannya. Sudah beberapa hari berlalu, Fish masih mengabaikan panggilan Joshua, dia terkejut melihat Joshua muncul lebih awal dari jangkaan. Fish tidak dapat menafikan, dia sangat rindukan Joshua, tetapi riak wajahnya tidak dapat sembunyikan dilema yang sedang dialami. Menjelang waktu tengah hari, Joshua ikut sekali ke sekolah menjemput anak-anak. Semuanya mula berubah selepas Fish mengungkapkan pilihan yang Shariman beri padanya. Joshua terdiam, tidak terkata, dia arahkan Fish hidupkan kereta, dan kembali semula ke pejabat. Selama beberapa hari, Joshua tidak berkomunikasi dengan Fish, dan Fish sudah cukup mengerti perilaku Joshua, dia tahu Joshua perlukan sedikit masa untuk memikirkan permasalahan yang dihadapi. Selepas puas berpikir, Joshua bersemuka dengan Fish, dia bersedia mengundurkan diri demi Fish dan anak-anaknya. Fish tidak mau, dia tidak sanggup kehilangan Joshua, dia akan mencari cara untuk selesaikan masalah. Shaina sudah tidak sanggup melihat Fish sering menangis, selepas puas memaksa, akhirnya Fish beritahu perkara sebenar. Shaina minta maaf pada Fish, dia terlalu teruja kongsikan pasal Joshua pada ayahnya, dia tidak tahu ayahnya tidak senang dengan kehadiran Joshua. Shaina juga berkata jujur, dia sebenarnya coba berbaik dengan ayahnya, sebab itulah dia sering berhubung dengan ayahnya. Shaina berbincang dengan Shaila dan Syairil, mereka perlu mencari penyelesaian, mereka tidak sanggup melihat Fish terus bersedih. Shaina mengajak Shaila dan Syairil datang ke pangsapuri Joshua, mereka ingin tahu apakah Joshua benar-benar cinta, dan mau bernikah dengan mama angkat mereka. Mereka berpuas hati mendengar jawaban Joshua, dan mereka terus menghubungi Shariman, untuk melakukan rundingan. Shaina mengumumkan keputusan rundingan bersama Shariman di sebuah tasik, mereka mengajak Fish dan Joshua meluangkan masa di sebuah tasik. Shaina menjelaskan, selepas datang ke rumah Joshua, malam itu juga dia telepon ayahnya, dia memaklumkan mereka setuju pindah ke Jepun, dengan syarat mereka akan menduduki peperiksaan dulu sebelum berpindah. Shaina menegaskan, Shariman tidak perlu berkawin dengan Fish, Shariman bermonolog, dia bersetuju dengan pandangan anaknya, dia tidak pernah menganggap Fish lebih dari seorang adik. Shaina juga mau Shariman berjanji agar tidak mengabaikan mereka semua, Shariman kena luangkan lebih banyak masa bersama anak-anak. Shaina tegas berkata, ayahnya perlu coba rapat dengan Shaila dan Syairil. Shariman menjawab, dia mau anak-anak berpindah ke Jepun, sebab mau rapat semula dengan anak-anak, dia tidak mau perhatian anak-anak pergi pada orang lain. Shariman akui cemburu setiap kali Shaina menceritakan pasal Joshua, Shariman mau diberikan peluang menunaikan tanggung jawab sebagai seorang ayah, dia mengandaikan, bakal kehilangan anak-anaknya, jika Fish berkahwin dengan Joshua. Shaina menjawab lembut, mereka tetap anak-anak Shariman. Akhirnya, Shariman bersetuju dengan permintaan Shaina, mereka akan pindah ke Jepun hujung tahun depan, selepas dia dan adik-adiknya selesai menduduki peperiksaan besar. Shariman berisyarat, tidak benarkan Joshua dan Fish berkahwin, selagi mereka belum pindah, dia tidak mau anak-anak tinggal serumah dengan Joshua, tetapi Shariman mengizinkan anak-anak berjumpa luangkan masa. Fish bersetuju, dan Joshua tiada pilihan lain, terpaksa akur. Shaina berisyarat tambahan, mereka akan meluangkan banyak masa bersama Fish dan Joshua sepanjang berada di Malaysia. Suasana menjadi sedih, Shaina menjelaskan mengapa mereka sanggup berkorban demi Fish. Mereka tahu Fish tidak akan tinggalkan anak-anaknya, sebab itulah mereka sanggup buat keputusan pindah ke Jepun. Mereka buat semuanya demi kebahagiaan Fish, mereka tidak mau melihat Fish sedih tanpa Joshua di sisi. Setahun kemudian, Fish dan Joshua menghantar Shaina.
Shaila dan Syairil ke lapangan terbang, tiba sudah masanya anak-anak ke Jepun. Selepas kapal terbang yang dinaiki 3 beradik sudah berlepas, Joshua mengajak Fish dan Faik ke sebuah restoran. Faik mahukan es krim. Dalam perjalanan menuju restoran, Joshua mengajak Fish kawin, dan Fish setuju. Mereka akan singgah mendaftar kursus kawin di Jabatan Agama Dalam. Perjalanan pulang ke rumah nanti, Joshua dan Fish akhirnya disatukan menjadi pasangan suami istri. Majelis perkawinan berlangsung meriah. Joshua benar-benar bahagia melihat perubahan Jeremy, ayahnya. Sejak kejadian diserang sakit jantung, ayahnya berubah 100%. Jeremy juga sudah tidak gemar berfoya-foya. Dia memilih Marissa menjadi istri sah, walaupun jarak usia mereka sangatlah jauh. Anak-anak tetap merestui. Joshua terharu melihat Jeremy tersenyum buat pertama kalinya ketika mengucuk cucu kembarnya. Joshua sanggup lakukan apa saja demi kebahagiaan keluarganya. 3 tahun kemudian, di Taman Inokashira Barat Tokyo, Fish, Joshua, Faik dan anak kembar mereka, meluangkan masa bersama Shaila, Shaina dan Syairil. Fish menamakan anak kembarnya Akma dan Amani. Joshua terlalu memanjakan anak kembarnya. Fish bimbang anaknya membesar menjadi anak Kusazali. Usia si kembar 2 tahun 2 bulan, dan Fish sedang hamil 5 bulan. Joshua menjelaskan pada Shaina, dia dan Fish merancang ada 4 orang anak. Shaina, Shaila, Syairil dan Faik masing-masing perlu menjaga seorang anak. Syairil berjaya menjadi seorang YouTuber berjaya. Ianya sekadar hobi. Syairil mau melanjutkan pengajian dalam bidang perfilman. Shaina menegaskan, ayah mereka tidak percaya YouTuber dijadikan sebagai kerjaya. Syairil juga bakal menghadiri temu duga, untuk bekerja di bawah satu produksi berjaya di Malaysia. Shaila pula masih lasak dan suka cari gaduh, suaranya masih nyaring dan lantang tetapi lebih keperempuanan. Dia ada teman lelaki berasal dari Indonesia, mereka sama-sama ahli mempertahankan diri. Shaina semakin matang, menjadi penasihat adik-adiknya, menjadi orang tengah merapatkan hubungan rapat si ayah dan si adik-adiknya. Shaina juga menjadi penasihat Fish. Shaina menjadi saksi kebahagiaan Joshua dan Fish, pengorbanan dia dan adik-adiknya berjaya menyatukan Fish dan Joshua. Tiada apa-apa lagi yang Joshua harapkan, dia hanya mampu berdoa agar kebahagiaan keluarganya berkekalan, berdoa agar impian istri tercintanya tercapai. Drama berakhir bahagia, semua orang mendapat kebahagiaan masing-masing. Angkol Bos Mama berakhir.